kau ko ē ʻi he fale ni mo tolu ko ē ʻoku teʻeki ke muʻa mai ki he fale ko eni, ki he fale fakaʻofoʻofa ʻaupito eni, ko e konga hono ua foki eni e tokoni ko ē Puleʻanga Siaina ko hono fakaleleiʻi. Please stand as we welcome the Honorable Prime Minister and Pro-Chancellor of the Tonga National University, Huʻakavameiliku, to the stage. Ladies and gentlemen, please be seated. Ladies and gentlemen, please welcome the staff, the Senate and members of Council of the Tonga National University for 2024. Can we all put our hands together to welcome the staff, Senate and members of Council of the Tonga National University for 2024. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono ko e Hau ʻo Tonga. Ko e Chancellor ia ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu heni ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, ko e Interim Pro Chancellor ia ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ko e Sea ʻo e Kōsilio Pule ʻo e ʻUnivēsiti, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho hono tolu ʻo e fuofua kātoanga hilifaki mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga ʻi he taʻu 2024. Tapu atu Mafitongi Falemaama, kaeʻumaʻā Kulaimoana mo Haʻa Matāpule. To the Ambassador of the People's Republic of China to Tonga, His Excellency Liu Weimin, and members of the Diplomatic Corps. Tapu atu ki he Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, kaeʻumaʻā e Sea ʻo e Fale Alea, pea mo e kau fakafofonga kotoa pē ʻo e Fale ʻEiki. Tapu ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Halafoʻou, ka ko e faifekau ia ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua, Faifekau Vili Fangupovaka mo Haʻa Lotu. Tapu atu mo e Interim Vice Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, Toketā Tangikina Moimoi Steen. Tapu mo e kau Deans, pehē ki he kau ngāue kotoa pē mo e fānau ako kotoa pē ʻo e ʻUnivēsiti. Tapu atu ki he kau fakaafe kotoa pē, ngaahi fāmili, ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo e ʻUnivēsiti ʻoku mou meʻa heni he ʻaho ni. Mafitongi Falemaama, kaeʻumaʻā Kulaimoana. Tuku ke tala mo kāpui e fakatapu ni, ʻoku fakamalumalu atu he tala kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo e motuʻa ni, fakataukei atu ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e fuofua tānaki tuʻunga ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻi he taʻu 2024. We will commence today's program with an opening prayer. The first hymn is going to be read by Miss Malia Faukafa, a diploma graduate from the Faculty of Business and Public Administration, to be followed by the Bible reading taken from 1 Corinthians chapter 1, verses 21 to 25, to be read by Miss Mary Charity Havea, a certificate graduate from the Faculty of Nursing and Health Science. And before the opening prayer by the Reverend, I will prompt you for a moment of silence for two of our staff members who passed away during the academic year. Let us begin with our prayer. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau hilifaki mataʻitohi mo e foaki tohi fakamoʻoni ako ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ko hono 570 ʻo e himi, 570, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau himi. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻoni ia, faʻahinga poto kehekehe ko ho huelo ia. Ke tau hakule muʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū ʻa e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Veesi fakaʻosi. Pehē pē ke tau tali ʻa e ivi ʻo e tohi, hanga ʻe ʻatamai ki ai ke maʻu ai ha mālohi. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. ʻUluaki e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo mei he ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 1, kamata lau mei he 21 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 25. ʻUluaki Kolinitō, vahe 1, veesi 21 ki he 25. He ʻi he ʻilo ange, ʻi he fai ʻaki ʻa e poto ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai laveʻi ʻa e ʻOtua ʻe māmani ʻaki ʻenau poto, naʻe toki finangalo ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki ʻa e meʻa ngalivale ko ia ʻi heʻemau malanga ke fakamoʻui ʻa e kakai ʻoku tui. Tala ʻe he Siu ke ʻomi ha ngaahi mana, tangi ʻe he Kalisi ki ha meʻa ʻoku ngali poto. Ka ka malanga ʻaki ʻe kimautolu ha Kalaisi kuo kalusefai, ʻa ia ko e tūkiaʻanga leva ki he Siu, pea ko e koto vale ki he Senitaile. Ka ki he kakai ko ia, ʻa e kakai kuo ne fili, pe ʻoku nau Siu, pe Kalisi, ko e Kalaisi ko ia, ko e ivi ʻo e ʻOtua, mo e poto ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa ʻo e ʻOtua ʻoku ngalivale, ʻoku poto ia ʻi he kakai, pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngali vaivai, ʻoku mālohi ia ʻi he kakai. ʻĒmeni. I now would like to ask the gathering to please stand for a moment of silence in respect for two members of the staff of TNU who passed away in this academic year. The Senior Marine Engineer Instructor, Semisi Lepamafi, and the Head of School of Accountancy, Mrs. Analupe Voi. Fakamālō atu. Māfitoki Falemaama, ʻAumā Kula ʻi Moana, faingamālie ko ia. I would now like to ask Reverend Veli Fangupovaka, the Reverend in charge of the Free Wesleyan Church of Halafoʻou and chaplain for TNU, to say the opening prayer. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e poto pea aoniu, ko e Tuʻi koe ʻo e ʻunivēsi, ʻio, ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau. Talamai ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi he taukakapa fau. Pea ʻoku fetaliʻaki ʻe he kau selafimi pea mo e selupimi ʻo loto langi na ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti. Naʻa ke folofola ki he poʻuli, ke maama mai pea naʻe maama. Ke folofola ki he ʻikai, pea ʻi ai. Pea ko e māfimafi mo e taʻeliliu ʻo hoʻo ʻAfio, kei tuʻutai ai ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Talamai ʻe he punake, ko hai ha taha te ne lava ke fakafuofua ʻa e lahi ʻo ho māfimafi. Naʻa ke folofola muʻa, tuʻu ai ʻa e langi pea mo māmani. Pea ʻoku kei maʻumaʻuluta ni ko hoʻo poupou ʻa e ʻunivēsi. Ko hono ʻikai kilukilua ho ngaahi fakakaukau, taʻemahakule pē ho founga, taʻemataʻofi ho fekau. ʻOku tuʻu māhanga ho lahi, ho poto, pea mo ho māfimafi. Ko e poto ko ia naʻe ʻai kakano mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOmi ʻa e ʻamanaki pea mo e fakatuʻamelie, pea ʻomi ʻa e maama. ʻI heʻene fakamaama e poʻuli ʻo faʻitoka, ka mau mātaaʻia ʻa e moʻui taʻengata. Ko eni pē ʻa e punake ʻoku mau toki saame ai. Sīsū, ko koe pē. Ko koe pē ʻa e maama moʻoni. Faʻahinga poto kehekehe, ko e huelo pē ʻa e ʻAfiona. Tā ko e kamataʻanga ʻo e poto, tā ko e ʻapasia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki, mau aʻusia e ʻaho hono tolu ʻo e kātoanga foaki mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Fakafetaʻi, talu mei he ʻaho naʻe tali ai he ʻuluaki fā ʻa e lotu fakakosipeli ʻi homau fonua ni. Fakafetaʻi naʻe ʻalofaki mai ai ʻa e ako. Tutu e maama ko ia ʻi homau fonua ni. Pea ʻoku mau kei lau monū pea mo lau tāpuaki ai ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Hokosia e ʻaho ko eni, ʻo kau fakataha ʻaho ni ʻi he fiefia mo hono maʻalali ʻa e ivi pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfio, hā ʻi homau kiʻi puleʻanga ni. Maʻimoa ola ē ʻa Falelahi, fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi. Meʻa heni ʻa e minisitā, ka ko e Palēmia ʻo Tonga, ka ko e minisitā ʻo e ako, ka ko e interim Pro Chancellor, ka ko e sea ʻo e Kōsilio ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Mau ʻi heni ʻOtua ke mau fakamoʻoni atu mo mau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻIkai ke taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻAfiona mo kimautolu. ʻIkai ke mau sio mata ʻi he ivi pea mo e māfimafi hoʻo ʻAfio, mau mātaaʻia e ʻaho ko eni. Meʻa heni ʻa e ʻAmipasitoa ʻo Siaina, kau maʻasi, kau fakafofonga muli. Meʻa heni pea mo e minisitā ʻo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, kau mai e houʻeiki ʻo e fonua, kau mai e kau ngāue ʻo e ʻunivēsiti, kau maʻasi fānau ako, tuʻunga ʻemau fakatahataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko Ko e kahaʻu ē ʻo homau fonua. Ko e kahaʻu ē ʻo e lotu. Ko e kahaʻu ē ʻo e ako. Ka ko e ʻaho ko eni ʻOtua ʻoku mau fakaʻilongaʻi, mau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e huluhulu vaʻa hala, fononga faingataʻa naʻe fai mai. Pea ko e ʻaho ni kuo mau hake mātuʻu he matāfanga ʻo e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. He fai meʻaola ʻa e ʻAfiona, fai mai ki he puleʻanga ni. Mau lotu ʻe ʻOtua e ngaahi fatongia kotokotoa pē ʻaho ko eni. Meʻa heni mo e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ngaahi kaungāmeʻa. Mau hake kotoa atu ʻe mau fakafetaʻi, ʻe mau tuku kolōlia ki ho ʻAfio. Mau hanga atu ʻEiki, ngaahi fatongia kotokotoa pē ʻaho ko eni, ʻa e hiva, ʻa e mae foaki pale, pea mo e fiefia e ʻaho ko eni ʻEiki. Tuku muʻa ʻOtua, ke ongo fakahōifua atu ki langi taukakapana. Hoko e ngāue ʻoku mau fai, ʻe kei langilangiʻia ai pē ʻAfiona. Fai tāpuekina e kātoanga ni, fai tāpuekina e haʻofanga ni. Ke fai ai pē homau fakamaama, homau fakakoloa. Maʻu ʻOtua kimautolu he pongipongi ko eni, ʻoku mau lotu. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni, huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. I would like to invite the Interim Pro Chancellor and Chair of the Council of the Tonga National University, Huʻakavameiliku, to open the ceremony. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, ka ko e Chancellor ʻo e Tonga National University. Nobles of the realm, honorable ministers of cabinet, honorable members of parliament, members of the diplomatic corps, Interim Vice Chancellor of TNU, Dr. Tangikina Steen, members of the TNU Council and Senate, Reverend Vili Vaka, and members of the clergy, graduates, distinguished guests, families, and friends. It is indeed my honor and pleasure to welcome you to the last day of this historic first graduation ceremony to mark the occasion of the conferral of awards upon the graduates of the Tonga National University. In accordance with the TNU Act of 2021, the names of the awardees for 2024 ceremonies have been approved by the TNU Senate. And as Pro-Chancellor and Chair of the TNU Council, it is my duty to open the ceremony, and I now formally do so. Mālō. Pasi mai. Ko e meʻa ia ʻe fakalāngilangi ʻaho. Hono fakaava ia ke kamata ʻetau kātoanga tānaki tuʻunga ʻaho ko eni. I would like to invite the Interim Vice Chancellor, Dr. Tangikina Steen, to present her report. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Honourable Huʻakavameiliku, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e fuofua kātoanga fakahisitōlia, ka ko e hilifaki mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga ʻi he taʻu 2024. Mafitō ki Falemaama mo Kula ʻi Moana. Tala mo kāpui e fakatapu ni kau fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi fakatapu ne muʻaki fai ʻe he fakataukei ʻo e ʻaho, pea mo e tala kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u fai atu ha kiʻi fakamatala nounou pē ki he ngaahi ʻapiako ʻoku nau kau mai ki he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Kau kole atu muʻa ha ngofua ke fakahoko atu e lipooti ko eni ʻi he lea fakapilitānia. I give thanks to the Almighty God for His mercies, His protection, His good health and favor, all of which we should be grateful for. I would like to highly acknowledge the guest of honor, Honourable Huʻakavameiliku, the Prime Minister of Tonga, the Minister for Education and Training, the Pro-Chancellor and Chair of the TNU Council. Thank you for always availing your time for the Tonga National University, given your busy schedule. Mālō e fakafaingamālieʻi e taimi e feituʻu na ki he ngaahi ngāue kehekehe mo e fiemaʻu ʻa e ʻunivēsiti ni. I would like to acknowledge the presence here of His Excellency Mr. Liu Weimin, the Ambassador for the Embassy of the People's Republic of the Kingdom of Tonga. We do look forward to continue working together with your embassy and the People's Republic of China to benefit the students and people of Tonga. To the members of the Cabinet, CEOs, and representatives of government ministries, the diplomatic corps, the council members, graduates, parents, families, and friends, thank you very much for your presence, not only today, but also in the last two days of our graduation ceremonies. Today we have six schools who will be presenting their graduates to be conferred. These are the School of Education, School of Nursing and Midwifery, School of Accountancy, School of Tourism and Hospitality, School of Information and Communications Technology, and the Fokololo ʻo e Hau Maritime School. In total, we have about 466 students who will be receiving their award today. From the School of Education, their graduates will be serving as early childhood education, primary and secondary teachers in both government and non-government schools. From the School of Health Sciences, their graduates will be working as nurses, midwives, as well as dental assistants in many of the dental clinics at the Vaiola Hospital, as well as those clinics in several schools and private dental businesses. And in environmental health areas, our graduates will ensure people's homes and workplaces are safe, hygienic, and healthy. From the School of Accountancy, their graduates will be working in a variety of financial agencies requiring project planning, cost analysis, auditing, and financial decision making. And from the School of Tourism and Hospitality, their graduates will work in front office management, customer services, tour guiding, tourist operators, and management. From the School of Information and Communication Technologies, their graduates will be employable as information systems developer and designer, and also computer science operators. And from the Fokololo ʻo e Hau Maritime School, their graduates will be able to work as engineers, able seafarer, watchmen and deck operators, and general purpose ratings in seamanship, cargo handling, deck maintenance, as well as machinery operation and maintenance. As you can see, TNU produces graduates with a variety of skills that are definitely required here in Tonga to serve its people. But these are also skills that's not only appropriate in Tonga, but also relevant and applicable in jobs beyond our shores. So it means that studying in TNU does not only have a local implication, but it does have a global reach. Whilst TNU welcomes the increases in enrollments, which shows that the people of Tonga have growing confidence in the capacity of the Tonga National University as an education provider in a variety of academic and vocational disciplines, one concerning issue for TNU is the impact of the increases in our enrollments, especially in education, nursing and health sciences, technical and vocational education, tourism and hospitality, and it's to do with the impacts of these on the limited learning spaces within our existing campuses. TNU may not have to look further ahead for assistance in this matter, as there is hope, a ray of sunshine coming from the People's Republic of China to make the new campus for TNU a reality soon. TNU has enjoyed this venue during the 3 days of their graduation ceremonies, and the beautiful sports complex here is near completion, and it is a facility that cannot be compared to any other in Tonga. At this point in time, could I please invite His Excellency Mr. Liu Weimin, the Ambassador of the Embassy of the People's Republic of China in Tonga, to give his address of the inauguration of this beautiful Tonga High School Sports Complex. So please, can you put your hand together to welcome the ambassador? Honorable Huʻakavameiliku, Prime Minister and the Interim Pro-Chancellor and Chair of Council of TNU, Honorable Ministers of His Majesty's Government, Dr. Steen, and the staff and faculties, dear graduates of TNU and the families and friends, ladies and gentlemen, good morning. Mālō e lelei. It is my great pleasure and honor to attend the first graduation ceremony of TNU today. Graduation is often seen as a significant milestone in one's life, and it is a special day to remember for the rest of the life. So, dear graduates, this is your day. It is the result, your energy, your creativity, your hard work, and your belief in yourselves that has brought you to this extraordinary and joyful day that you deserve. Congratulations on completing your studies and embarking on a new journey of pursuing your dreams. Though relatively young, TNU has achieved much. It has made significant contribution to the development of Tonga by training and educating a large number of outstanding students. And I would also like to take this opportunity to pay tribute to all the staff, the faculty, for your dedication and professionalism. Dear graduates, distinguished guests, ladies and gentlemen, China and Tonga are good friends, trusting each other, and partners enjoying win-win cooperation. Since the establishment of diplomatic relations 26 years ago, the two countries have always adhered to the principles of mutual respect, equality, and mutual benefit, firmly supported each other on issues concerning their core interests, and achieved fruitful results in practical cooperation across various fields, education being one of them. 6 years ago in 2018, His Majesty King Tupou VI paid a state visit to China. The two heads of state jointly witnessed the signing of the Memorandum of Understanding on Education, opening up a new chapter in educational exchanges and cooperation, which helped further promote mutual understanding and friendship between the two peoples, especially the youth. Since the establishment of TNU in 2023, China's higher education institutions, including Peking University, Beijing Normal University, Capital Normal University of Beijing, Wuyi University of Guangdong Province, have all conducted a series of exchanges and cooperation with TNU, defined by the feature of mutual benefit. Meanwhile, TNU delegation participated in the second Belt and Road International Skills Competition in June and the Global Smart Education Conference 2024 in August in China. The embassy is always supportive of the development of TNU. We hope that more TNU staff and students could visit or study in China so as to have a glimpse of the real China, which is both ancient and modern, open and inclusive, full of dynamism and potential, but not lack of challenges ahead. At the same time, you can share the splendid Tongan history, diverse and rich culture with Chinese counterparts and students, make friends with them, learn from each other, and become bridges of communication and envoys of friendship between the two countries and the two peoples. The 2025 to 2026 Chinese government scholarship was open for application. You are more than welcome to check out the website and Facebook of the embassy. What is more, the embassy is working on the TNU new campus project proposed by the Tongan government. Dear graduates, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm particularly delighted that the graduation ceremony is held in this stadium, which is the main part of the China Aid Tonga High School Sports Complex. In addition to the indoor stadium, the complex also includes two outdoor tennis courts, four netball courts, a rugby field, and et cetera. As a landmark complex, it is expected to provide better sports facilities for Tongan athletes, youth, and people from all walks of life, and will become another good venue for Tonga to hold large-scale events such as the graduation ceremonies. We are very proud that the indoor stadium contributed to Tonga's successful hosting of the 53rd PIF Leaders Meeting in August this year. So on this auspicious day, I'm pleased to announce that the sports complex project is inaugurated and believe it will become another witness of the friendship between China and Tonga. Dear graduates, the long-term development and prosperity of Tonga depends on you. I hope you will make the most of the youth time to set your sight on the world and the future. take in advantage like a sponge, and master true expertise and practical skills to pursue constant self-improvement. I'm sure you can do it. Yes, you can. Finally, I wish TNU more progress and greater success, all the graduates a brilliant future, and the partnership and collaboration between our two countries continue to thrive. Thank you. Mālō ʻaupito. Fakasiasi leʻo lahi mai. Fakasiasi leʻo lahi mai. And that is to mark the completion of the phase two of the Tonga High School Sports Complex. Thank you, Your Excellency. A slight change to our program. At this point in time, I'm going to invite the Chief Executive Officer of the Ministry of Education and Training, Mr. Isikeli Oko, to please come forward and to deliver a special vote of thanks to the Ambassador, His Excellency Liu Weimin, on behalf of the Ministry of Education and also the Tonga National University. Mālō. Tapu mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Mafu Falemaama, Kulaimoana. ʻAofaki atu e fakatapu ni kau hūfanga atu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, hū tuʻa kautā atu ʻa e kiʻi fatongia ni. ʻOku ou hao he faingamālie ko eni ke u fakakakato fakamālō he ngāue maʻongoʻonga kuo lava ki he malaʻe sipoti Tonga High School. I am delighted that we are witnessing the completion of this multi-million project, the Tonga High School Sports Complex, to realize our time spent collaborating, arguing, meeting, and discussing has in this day resulted in this international standard sports facilities that will support the school, the youth of Tonga in the development of sports. It deserves our admiration, and it has given us a reason to celebrate. I would like to thank the Honorable Minister of Education, the Honorable Minister of Education and the Prime Minister of Tonga for allowing this section to come through in this auspicious occasion. It is my pleasure to convey this vote of thanks on behalf of the Honorable Minister for Education, the Prime Minister and the Government of Tonga, to His Excellency Liu Weimin, the Chinese Ambassador of the People's Republic of China, for funding this project through the Management Agency, the International Economic Cooperation, and the Ministry of Commerce of the People's Republic of China. Tongan youths are blessed with this facility with international standards to broaden their academic development and their sports talents capabilities. Without your kind donation, we wouldn't witness this beautiful sports complex today. Thanks for allowing the variations that we asked, such as the rugby field grandstand, and especially speeding up the preparation of the indoor stadium for the Pacific Island Forum Leaders meeting. A big mālō ʻaupito to the consortium of Beijing Institute of Architectural Design and Company Limited and the Shenyang Engineering Supervision and Consultation Company Limited for the designing and the supervision of this project. Your commitment, your role at the quality of work as expected in the design. Not forgetting the Jiangsu Guangyu Construction Group Company Limited, the contractor for this project, in which most of the employers left their homes in China to join us for 2 years to complete this project. Thank you for your dedication and especially allowing the speeding up of this work for the indoor stadium. Thank you very much. Fakamālō lahi atu ki he ʻEiki Palēmia, ʻa e Puleʻanga Tonga, ʻi he fengāueʻaki kuo fakahoko, fakakakato ai e ngāue ni. Pea muʻa ke tau pasipasi, fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue lahi kuo lava. Leva e malanga ʻo tau. Mālō ki he CEO, Education and Training. ʻE Mafitoki Falemama, ʻa Maʻakula ʻi Moana. Meʻapango ē ʻoku ʻikai ke ʻi heni e toko 1200 tupu ko eni ʻo e fānau ako ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Ke nau tuē mo mavava he fuʻu loto fale ni ʻi hono fakahoko mai ko eni kuo kakato ʻa e phase hono ua ʻo e Tonga High School Sports Complex. ʻOku kitautolu ko eni fānau ako ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua. ʻOku totonu ke tau houngaʻia mo fakamālō lahi he ʻAmipasitoa, ʻa e Fakalangilangi. ʻAho eni ʻe tolu hokohoko ʻetau pule faʻiteliha pē he fuʻu fale ni. Fuʻu fale fakaʻofoʻofa, faingamālie ʻaupito ke tau kātoanga. Ka ʻoku ou pehē, mou toe kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi. ʻAha, tau houngaʻia. Mālō. Mafitoki Falemama. Tuku ke fai atu ha kiʻi fakameʻite. ʻE kiʻi fakaholo ʻaki pē ʻa e meʻa fakalangilangi, pea pehē mai ki he ʻAmipasitoa, fakahoko atu ia ʻe he fānau ako ʻa e Faculty of Education, Arts and Humanities, it's a tauʻolunga. Maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, hingoa e maʻimoa ko e Tavake, ko e ʻū pē ia ʻo ʻAhoʻeitu. Maʻu pē, tuku mai leva. Teuteu. ʻIna kātoa ne ʻaʻala, fasi ʻa e ngalu pea vanavana. Ko e talanoa mo Hakahaka, ʻi ha fefine ʻoku toli heilala. Tānaki atu muʻa ʻo mamata, fuifui ʻene siu ʻi moana. ʻOku mangoa e siale tafa, kuo hoko ko Siʻotomātanga. Maʻina kātoa ne ʻaʻala, fasi ʻa e ngalu pea vanavana. Ko e talanoa mo Hakahaka, ʻi ha fefine ʻoku toli heilala. Tānaki atu muʻa ʻo mamata, fuifui ʻene siu ʻi moana. ʻOku mangoa e siale tafa, kuo hoko ko Siʻotomātanga. ʻAuē ʻa e Tavake, Kalakinapu, Meʻamolate, Veitatalo, Takamove, ko e kiʻi he siu pē. ʻAuē ʻa e Tavake, Tahe, Meteleniane, Mālie lahi. Mālie, mālie. Ko e pasipasi leʻo lahi mai, fānau ako ia mei he School of Education. Nau fakahoko atu ʻa e tauʻolunga mālie ko ia he pongipongi. ʻE pale pē ʻoku ʻikai ke fakangofua e fakapale, te mou toki tā nai he polo, toki ʻuha atu ai e fakapale. I now call upon the interim Pro Chancellor to confer the awards of the Tonga National University to those who have completed the requirements prescribed by the Senate. Will all those who are here to be awarded with their diplomas and certificates please stand? I, Honourable Huʻakavameiliku, Pro Chancellor of the Tonga National University, the Chair of the Council, on behalf of the Chancellor, King Tupou VI, by virtue of the authority vested in me by the Charter and Statute of the Tonga National University Act, now confer the diploma and certificate awards of the university to those who have completed the requirements laid down by the Senate. Mālō. Graduates, please be seated. Pasipasi mai. Matanga. Now I'd like to invite the Pro Chancellor and Chair of the TNU Council to present the graduates with their awards. Call upon Doctor Sela Tapatoutai-Teisina, the Dean of the Faculty of Education, Arts and Humanities, to present those who have been conferred their diplomas and certificates. Okay. Thank you. Pro Chancellor, I have the honor to present to you the following persons upon whom you have awarded diplomas and certificates from the Faculty of Education, Arts and Humanities. Today, from the School of Education, 70 students graduate with a Diploma of Education Secondary. Siuʻifaga ʻAhomana, Tafahi Niuatoputapu, Halamaui, Kolomotuʻa, Tongatapu. ʻEvaselina Louis, Taiala ʻEsau, Maʻufanga Haʻutu, Tongatapu, Koulou, Haʻapai. Kesaia Lynn ʻEukaliti, Nukunuku, Vaololoa, Tongatapu. ʻEita Overton Afungia, Matamaka Vavaʻu, Kolonga, Tongatapu. Sulieti Longolongoʻeiki Fangalahieke, Teʻekiu, Vaotuʻu, Tongatapu. Lotomoʻua Siukimoana Junior Falevai, Vainī, Tongatapu, Tungua, Haʻapai. Hopoi Caleb Isaiah Fineanganofo, Hunga Vavaʻu, Vaololoa, Kolomotuʻa, Tongatapu. Maʻata Fāhiva Fineanganofo, Lotofoa, Fanganonu, Haʻapai, Kolisi ko Tupou, Tongatapu. Sipola Noelani Jennifer Havili, Haʻateiho, Tongatapu, Pangai, Haʻapai. Heneli Hehau, Haʻafeva, Haʻapai, ʻOloʻua, Vavaʻu. Viliami Mosaʻati Koloʻofaʻi, ʻOkoa, Vavaʻu, Niuatoputapu. Haloesi Junior Lemani, Leimātuʻa, ʻOfu ʻo Vaka, Vavaʻu. Pese ʻOlive Faʻaola, Moana he Lotu Mafi, Leimātuʻa, Vavaʻu, Pelehake, Tongatapu. Melesiu Meipulotu Moala, Kolomotuʻa Haʻasini, Tongatapu, fakafofonga kuo lava mai. Mele Siuelimone, Folaha, Kolomotuʻa, Tongatapu. Nusi Falepapālangi Nepote, Hihifo, Niuatoputapu, Veitongo, Tongatapu. Sione Lātū Heneli Niukapu, Makave, ʻUtui, ʻOkoa, Vavaʻu. Lavinia Pāhulu, Koulo, Felemea, Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. Mele ʻIliʻili Tongatuʻa Palu, Longomapu, Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu. Hulita Sesoni, Pangaimotu, ʻOfu, Tulei, Vavaʻu. ʻAkesa Felotuʻaki Kava Fonoʻatu Tai, mei Nomuka, Haʻapai, Maʻufanga, Houmakelikao, Tongatapu. ʻAlifaleti Tufau Takataka, Pangai, Tongoleleka, Haʻapai, Vaimalō, Vavaʻu. ʻOnika Halai Taueli, Lofanga, ʻUiha, Haʻapai, Taoa, Vavaʻu. Sina Rosely ʻOfa ki ʻOkalani Tofohe, Kameli, Taoa, Vavaʻu, Longolongo, Tongatapu. Talamonū ʻEhau Tone, Leimātuʻa, Vavaʻu, Tofoa, Tongatapu. Rachel Folau Tutone, Haveluloto, Haʻateiho, Tongatapu, Tungua, Felemea, Haʻapai. Velonika Fataiula, Lavengamālie, Tongatapu, Nomuka, Haʻapai. Palei Kolotau Vahaʻi, ʻOtumapa, Neiafu, Vavaʻu, ʻUiha, Haʻapai. Manilala ʻIfalame Veikoso, Haʻafeva, Pangai, Haʻapai, Tuʻanekivale, Vavaʻu, Tatakamotonga, Tongatapu. Simaima Manumeiono, Natalie Wainadoi ʻAhofono, Lomoloʻua, Feletoa, Vavaʻu, Fangaloto, Tongatapu. Lupe ʻUnaloto Kivahafolau Veatupu ʻAkauʻola, ʻUiha, Haʻapai, Kolonga, Tongatapu. ʻAlavina Temukisa ʻAla, Matanea, Vavaʻu, ʻApia, Samoa. Pasimati ʻAtevalu, Tuʻanekivale Vavaʻu, Faleloa Haʻapai. Vanila ʻOfeina Fatai, ʻOvaka Pangaimotu Vavaʻu, Popua Tongatapu. Fakafofonga kuo lava mai. Angela Langi Folau Moeloa, ʻUtungake Falevai Vavaʻu, Tofoa Tongatapu. Taieni Fukofuka, Mataʻaho ʻEua, Folaha Tongatapu. Losaline Kongakava Halaʻapiʻapi, Kolonga Tongatapu, Lofanga Moʻungaʻone Haʻapai. Sesilia Tuʻutanga Hausia, Fungamisi Pangaimotu, ʻUtulei ʻOfu Vavaʻu. Viliami Fatongia Tau, Polikalepo Lutui Hemaloto, from ʻUiha, Pangai Nāvea Haʻapai, Makave Vavaʻu. ʻOvaki Solomone Arnold Delta Kata from Holonga ʻUtui Vavaʻu, Nukuleka Tongatapu. Mele Lātū Lata Heanga Kaufanga, Halaufuli Vavaʻu, Tongataʻeapa, Kolomotuʻa Tongatapu. ʻAlilia Kisina from Tefisi Leimātuʻa Vavaʻu, Haveluloto Tongatapu. Mapuhola Koloi Tuʻatakilangi, Kolomotuʻa Tongatapu, Lotofoa Haʻapai. Gerard Harrison Song Sang Lee, ʻOkoa ʻOtumapa Vavaʻu, ʻUiha Haʻapai. Sātua Leja, Lofanga Pangai Haʻapai, Kadavu Fiji. Petelo Taunga ʻo e Tuʻi Tonga Lelea, ʻUiha Haʻapai, ʻOhonua ʻEua, Lapaha Tatakamotonga Tongatapu. ʻAne Huakau Mafi from Vaipoa Niuatoputapu, Puke Vaini Tongatapu. Simaima Louis Mafi Leʻo, Lotofoa, Houmaleʻeia Haʻapai, Kolomotuʻa Tongatapu. Patisepa Paea ʻIvahanoa Makaholia, Pukutala Haʻapai, Kolomotuʻa, Tofoa Tongatapu. Mele Kanisolo Moala from Koulo Haʻapai, Leimātuʻa, ʻOfu Vavaʻu. Samiu Tuʻivuianuku, Halaufuli Vavaʻu, Tongataʻeapa, Fasi-moe-Afi Tongatapu. Mele Seini Pālavi from Fataʻulua ʻEua, Pangaimotu Vavaʻu, ʻUiha Haʻapai, Nukunuku Tongatapu. ʻOfahelotu Pōteki, Koulo Haʻapai, Makaunga Tongatapu. ʻAisake Tepilaine ʻApapa Prescott, Hofoa, Kolomotuʻa Tongatapu. ʻOfakivavaʻu Kaufusi Sateki from Fanga Tongatapu, Kilikilitefua, Makave Vavaʻu. Fine Fekita ʻo Nafualu, Roberta Manuake mei Moana Taʻeʻiloa from Lapaha, Holonga Tongatapu. Naomi Halaevalu Talakai from Leimātuʻa, ʻOkoa Vavaʻu. Mele Vasiale Tangulu from Tefisi Taoa Vavaʻu, Nakolo Tongatapu. Sharon Taufa, Tanea Vavaʻu, Foa Haʻapai, Halaleva Tongatapu. Langilangiʻia Helotu Taukeiʻaho, Haʻafeva Haʻapai, Tokomololo Tongatapu. ʻUnuaki Helotu Frederick Tokolahi from Longomapu, Falevai Vavaʻu, Houmakelikao Tongatapu, ʻUiha Haʻapai. Pisila Meleane Kaufalealoa Tongia from Teʻekiu Tongatapu, Neiafu Vavaʻu and Niue. ʻAne Hoa mo Faleono Tuʻifua, Haʻatoʻu Haʻapai, Pili Tongatapu. Petilisa Leilani Tuipulotu from Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu. Siosiua Tuipulotu from Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu. ʻEseta Kaufoʻou Kakala Fīnau Tuitupou from Afā ʻEueiki, Lofanga Haʻapai. Meleane Feʻalu ki Hahake Tupou from Neiafu, ʻOtumotu Lalo, Vavaʻu. Neomai ʻUʻanga from ʻUtungake, Pangaimotu, ʻOfu, Taunga, Vavaʻu. Manu ʻOfahikivēa from Longomapu, ʻOfu, Haʻalaufuli, Vavaʻu. Temalisi V from Sapaʻata, ʻEua, Nukuhetulu, Folaha, Tongatapu. 67 graduates successfully complete a Diploma of Education Primary. Alexander Michael Aho from Nukuhetulu, Folaha, Tongatapu. Melenaite ʻElisi Moʻui he lotu fakasiʻeiki Vaipoa Tonga Niuatoputapu, Huni ʻo Tonga Mamaʻo, ʻEua. Hepisipa Fakatou from Felemea, Kotu Haʻapai. Sātua Victoria ʻEtinelia ʻEteʻaki Fifita from Houma, Kolomotuʻa, Tongatapu. Tuʻitalau Fifita from Petani, ʻEua, Tefisi ʻo Koa Vavaʻu. Selafina Luvamoeloto Fīnau, Tongoleleka, Haʻapai. ʻAmelia Fakatoumafi Moʻui he Kelesi Folau from Houma, ʻEua, Vaimalō, Vavaʻu, Tofoa, Tongatapu. Lepa Touaki Moʻui he Kelesi Halahala from Kolomaile, ʻEua, Haveluloto, Tongatapu. Tōkanga Fuifuilupe ʻo ʻUvea Crystal Havea from Kolofoʻou, Nukunuku, Tongatapu, Talau, ʻUtuivavaʻu. ʻEvaleti Hefa from Haveluloto, Tongatapu, Haʻano, Haʻapai, ʻUtulei, Vavaʻu. Sione Teputepu ʻo Vavaʻu ʻOfaloto Haft from Lotofoa, Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu. Timote Lavulavu from Tefisi, Vavaʻu, Fātumu, Tongatapu. Tupou ʻUluiki Leone from Lapaha, Haʻateiho, Folaha, Tongatapu. Julian Puahiahi Makasini Lee from Niue, Lofanga, Haʻapai, Loto Haʻapai, Manuka, Tongatapu. Lolohea Maʻukoloa from Moungaʻone, ʻOʻua, Haʻapai, ʻOtea, Vavaʻu. Joseph Tupou Manuika from Mokoa, Vavaʻu, ʻOʻua, Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. ʻAmelia Moala from Tongaleleka, Haʻapai, Tuʻanekivale, Vavaʻu. Julian Catherine Ohi from Fahefa, Tongatapu, Vaipoa, Hihifo, Niuatoputapu. Anson Pahulu from ʻOʻua, Nomuka, Haʻapai, Kolomotuʻa, Tongatapu. Elina Taulelei Paumolevuka from ʻUiha, Felemea, Lotofoa, Haʻapai. ʻAnamanu Tauʻaika from Kauvai, Haʻapai, Tatakamotonga, Popua, Tongatapu. ʻIsileli Tuʻungafasi from Pelehake, Fasi, Tongatapu. ʻAna Malia Pisila Junior Tupou, Tanea, Vavaʻu, Petani, ʻEua. Catherine Timina Valu, Angahā, ʻEua, Afā, Tongatapu. Luseane Vave, ʻEmeline ʻOfeina ʻEhelangi ʻOtuhouma from Tuʻanuku, Haʻalaufuli, ʻOtea, Vavaʻu. Sesika Fusi Fangalahi from ʻOtea, Vavaʻu, Fātumu, Teʻekiu, Tongatapu. Taniela Fekau from Nomuka, Fonoi, Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. ʻEulitisi Sālote Faʻanaua Meimuli Tupou Fieʻeiki from Haʻateiho, Houma, Tongatapu, Nomuka, Haʻafeva, Haʻapai. Leilia Kesa Fifita from Holonga, Talau, Vavaʻu. ʻOline Fuapau from Falehau, Niuatoputapu, Haʻalalo, Tongatapu. ʻUhila Netapa mei Filatelifia, Halatanu, Petani, Niuafoʻou, Afā, Nakolo, Tongatapu. Sione Mateialona Junior Hausia from Pangaimotu, Niuafitahi, Vavaʻu, Mataika, Tongatapu. Sione Toʻi Falefehi Kailomani from Havelulotu, Tongatapu, Toula, ʻUtulei, Vavaʻu. Ratu Tapuʻosi Fakatoko Lakepa Kalokalo from Ofu, Toula, Vavaʻu, Nambua, Koro, Fiji, Lomaiviti, Tongatapu. Taina Hesina Nancy Kiolana Kata from Niuafoʻou, Pangaimotu, Vavaʻu, Haʻalalo, Tongatapu. ʻAna Seini Naukakala Kaufusi from Talafoʻou, Pelehake, Tongatapu, Kolomaile, ʻEua, Makave, Vavaʻu. Siosifa Moʻui Hekelesi Kivalu from Nuapapu, Vavaʻu, Makaunga, Tongatapu. Seluvaia Sisi Kaipā Kolope, Tefisi, Feletoa, Vavaʻu. Tuʻi Hihifo Leaʻaepulu from ʻĒsia, ʻEua, Tuʻatākilangi, Tongatapu. Fololeni Naitinikeili Leha from Ngeleʻia, Tongatapu, Houma, ʻEua. Mele Moala Koloa he Moʻui Funaki Likiliki from Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, Tufuvai, ʻEua, Tofoa, Tongatapu. ʻAki he lotu ʻAna Seini Paea Loseli from Longomapu, Tuʻanuku, Vavaʻu, Moʻungaʻone, Haʻapai. Lesieli Loutolu Mafi, Taʻanea, Toʻanekivale, Vavaʻu, Fotuhaʻa, Haʻapai. Makasini Teliemoetoa Mafi, ʻOtea Vavaʻu Lavengatonga Tongatapu. ʻAlamoni Siokapesi Malafu, Tonga Mamaʻo ʻEua Pangai Haʻapai. Salome Toaʻila Lufolufa Moala, ʻUiha Haʻapai Hunga Vavaʻu. ʻAloete Nau from Nakolo Lapaha Tongatapu Kotu Haʻapai. Maʻata Tonunga Helotu Soakai from Felemea Hatou Fotu Haʻapai. Makeleta Talakai from Teʻekiu Tongatapu Leimātuʻa Vavaʻu. Tinitalese Misitau Vaka from Lapaha Tongatapu Tafahi Niuatoputapu. Seini Mila Tavalea from Hunga Feletoa Vavaʻu Ngeleʻia Tongatapu. Fakafofonga kuo lava mai. Moelangi Teisina from Moʻungaʻone Fangaleʻounga Haʻapai Vainī Tongatapu. Salome Simaima Soana Taʻake Timani from Haveluloto Tongatapu Futu ʻEua Vaipoa Niuatoputapu. Milika Tonga from ʻUtungake Talihau Leimātuʻa Vavaʻu. Viliami Tuʻitupou from Makave Vavaʻu Fātumu Tongatapu. Viliami Sipoti ʻOfa he Maʻuʻanga Kelesi Taufa Tukimaka from Tafahi Niuatoputapu ʻAhau Veitongo Tongatapu. Mafi Finau Lata Helotu Tupola from Tonga Mamaʻo ʻĒsia ʻEua. Joanne Koinonia ʻIralotonga Tupou, Vaimoso Samoa, Popua Halaleva Tongatapu Taʻanea Vavaʻu. Morning Star Moala Waterhouse, Kapa Falaleu Vavaʻu, Kanokupolu Tongatapu. Anthony ʻAlaponi Waterhouse, Mataika Vavaʻu Haveluloto Tongatapu. Meita ʻUluaki Ngāue Helotu Ului, Holonga Halaufuli Vavaʻu ʻOhonua ʻEua. Naʻa Vaingalo Hateiho Veitongo Tongatapu. Tuenoa Hevahafolau Mafileʻo Junior Vaioleti from ʻAhau Tongatapu Koloa Vavaʻu. Sin Makeleta Tolish Vea from Haʻano Haʻapai ʻUtungake Longomapu Vavaʻu. Keleveni Tuʻamelieki Toloa Voni from Kolovai Tongatapu Neiafu Vavaʻu. Sisilia Māhina Vaikotāpi Ngahu Fangalupe Tongatapu. Mafitoki Falemaama, 34 graduates complete an initial teaching certificate level 4. Peter Feimoefiafi from ʻUiha Haʻapai Matalupe Puke Tongatapu. Luisa Tupoulatu Fifita from Felemea Haʻapai Fahefa Tongatapu. Paea ʻIvailahi Lakalaka from ʻAnanā Maʻufanga Tongatapu Angahā ʻEua. Maletina Fononga Vaʻinga Setefano Lātū from Maʻufanga Siaʻatoutai Tongatapu. Kolopeaua Lee from Manuka Kolisko Tupou Toloa Tongatapu Hihifo Niuatoputapu. Siosifa Maka from Tatakamotonga Kolisko Tupou Toloa Tongatapu. Father ʻEpeli Manisela from Ofu Tulangivaka Vavaʻu Lapaha Tongatapu. Father Peau Lātū Masunu from Falaleu Neiafu Vavaʻu, fakafofonga kuo lava mai. ʻOfa ʻIsileli Feʻiloaki Tohi Moala from ʻUtulei Vavaʻu Fonoifua Haʻapai Puke Tongatapu. Christina Ngahe from ʻOhonua ʻEua Tefisi Vavaʻu Niutōua Tongatapu. Sister Kasilita Pōhahau from Niutōua Tongatapu. Priscilla Mary Satui from Halaufuli Vavaʻu Kolomaile ʻEua Kolomotuʻa Haveluloto Tongatapu. ʻApitanga Sēkope from Talafoʻou Kolisko Tupou Toloa Tongatapu. Seleti Sonasi Folaha Ofu Vavaʻu Houma Tongatapu, fakafofonga kuo lava mai. Maata Fungalei Tafea, ʻOhonua Petani ʻEua Lofanga Haʻapai Vaololoa Tongatapu. Pisila Siulolovao Tauʻalupe from Lapaha Tatakamotonga Tongatapu. Maria Belinda Tonga from ʻĒsia ʻEua Tongoleleka Haʻapai Haʻateiho Tongatapu. Pua Tuaimeiʻuta Feletoa Vavaʻu Tungua Haʻapai. Hiva Kakala Tukuafu from Tuʻanekivale Vavaʻu Malapo Tongatapu. ʻOtoʻota Tupou from Teʻekiu Matahau Tongatapu Leimātuʻa Vavaʻu. Soana Taʻake Ulutaufonua from Haʻakio Pangaimotu Vavaʻu. Sister Paea ʻIvaikakala Vaivelata from Vaipoa, Niuatoputapu, Houma, Tongatapu. Penisoni K. Aloha Vea from Houma, Vavaʻu, Tofoa, Kolisi ko Tupou, Toloa, Tongatapu. ʻAlisi Falahola Vea Matahau from Hofoa, Maʻufanga, Tongatapu. Lavinia Tuʻupealava Nehusita Fehoko from Pahu, Tongatapu, ʻUtungake, Vavaʻu. Sosaia Fine Teumohenga ʻUnaloto ki Tutulu Peatau Vuna Fine from Havakatolo, Foʻui, Tongatapu. ʻIlaisane Fase Kakala from Haʻasini, Holonga, Tongatapu. Mele Fīnau Manu from Nomuka, Haʻapai, Fasi, Tongatapu. ʻAnaseini Laukau Poʻuli Misinale from Lofanga, Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu. Jessica Ananoma Moa Moli from Vaini, Tongatapu, Tungua, Haʻapai. Fakaʻanaua ki Waikato Palaiti, Hofoa, Tongatapu, Niutōua, Niuatoputapu, fakafofonga ʻoku lava mai. Mele Laufā Taufa from Nomuka, Haʻapai, Houma, Maʻufanga, Tongatapu. ʻAlisi Taufalele from Tatakamotonga, Tongatapu. Veisinia Fāʻofa Fakapaloni Tenisi ʻi ʻAtealoa Tohi from Pahu, Tongatapu, Tuʻanuku, Vavaʻu. Fakamālō atu. Mafi Falemaama. Mālō atu ki he fakalāngilangi. Tapu Toki Falemaama. Toe tuku atu haʻatau toe kiʻi fakameiti. Pongipongi ni, fakaholo ʻaki pē ʻa e kātoanga ʻaho fakaʻosi ko eni, mo e kātoanga fakahisitōlia ʻoku tau pehē ni. Fakaafeʻi heni ʻa e Siʻi Palasa ʻa e kau Polisi Tonga, mo ʻenau item ko e Toccata in Rock by Derek M. Broadbent. Invite the Tonga Police to perform to us an item by the name of Toccata in Rock by Derek M. Broadbent. Tonga Police, mou kātaki ʻo pasipasi mai. Pasipasi lelei lahi mai, ʻAuifia ʻe Polisi Tonga, pasi mālie ko ia. Vakavahavaha ʻaki ʻetau kātoanga he ʻaho fakakoloa ko eni. I would now like to kindly invite the Pro Chancellor to present the graduates from the School of Health Sciences with their awards. And I will call upon Sister Tilema Havea Kama, the Dean of the Faculty of Nursing and Health Science, to present those who have been conferred their diplomas and certificates. Thereafter, Doctor Raylene Latu Esau, the Dean of the Faculty of Business and Public Administration, to present the graduates of the faculty. Mālō. Pro Chancellor, I have the honor to present to you the following persons upon whom you have awarded certificates from the School of Nursing and Health Sciences. From the School of Health Sciences, there are 19 graduates with the certificate in dental assisting level 4, and they are Ana Kata Fauonuku from Vatuʻu, Tatakamotonga, Tongatapu. Andrew K. Fifita, Pangaimotu, Haʻapai, Fasi mo e Afi, Tongatapu. ʻAkata Lavengamālie Hekelesi Fīnau, Veitongo, Tongatapu, Taunga, Vavaʻu. Wesley Lawson Fīnau from Leimātuʻa, Vavaʻu, Fuaʻamotu, Tongatapu. Pauline Guttenbeil from ʻUiha, Haʻapai, Koloa, Vavaʻu. Mary Charity Grace Havea from ʻUiha, Haʻapai, ʻOhonua, ʻEua. Salome Grace Lily Kata from ʻangahā, ʻEua. Jacqueline Kuluka from ʻUiha, Haʻapai, Hoi, Tongatapu. Siuʻulua Laʻakulu from Maʻufanga, Houma, Tongatapu. Graylene Lauʻi from Leimātuʻa, Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu. Ana Tufui Letcher from Fasi mo e Afi, ʻAngahā, Niuafoʻou. Losaline Mapu Meihengalu Loviana Manu from Haʻavakatolo, Kolovai, Tongatapu. Mele Pinomi Mafileʻo Moʻunga from Koulo, Haʻapai, Lapaha, Tongatapu. Maʻata Tule Losamoni Viola Pasili from Tungua, Haʻapai, Niuafoʻou. Fane Taivei Leti Sofia Samate from Ofu, Kapa, Vavaʻu. Telenisia Tuineau from Longomapu, Vavaʻu mo Teʻekiu, Tongatapu. Paea Teuteu Kihelotu from ʻUiha, Haʻapai, Hunga, Vavaʻu. ʻIlaisaane Tuʻangalu from Talafoʻou, Haveluloto, Tongatapu. ʻUnaloto ʻAtuʻatu mei ʻOkalani Maybury Tukutukunga from Tuʻanekivale, Niutoua mo Haveluloto. The certificates in Environmental Health Level 4, there are three graduates. They are Fangu ʻo Vavaʻu Kauvaka from Vakave, ʻOkoa, Vavaʻu. Sulieti Victoria Selui from Vaipoa, Niuatoputapu, Kolonga, Tongatapu. Hono fakafofonga. Hono fakaʻosi ko Selina Vika Lolohea ʻOtuangu Talanoa, Tongaleleka, Lotofoa, Haʻapai. Fakamālō atu. I have the honor to present the graduates from the Faculty of Business and Public Administration, School of Accountancy. Diploma in Accountancy, 21 graduates. Sela Popua, Jameson Ali, Sopu Kolomotuʻa Tongatapu. ʻAna Moʻuifoʻou ʻAinuʻu, Pukutala Haʻapai, Malapo Tongatapu. Lavinia Fīnau Fakaʻosi, ʻOfu Neiafu Vavaʻu. Mele ʻAlimoni Faletau, ʻOkoa Vavaʻu, Tokomololo Tongatapu. Taiana ʻIloto Maiami Fīnau, Havelu Loto Tongatapu. Luseane Mansiu Fuimaono, Maʻufanga Lapaha Tongatapu. Toekava ʻOehau Manu Harold, Sopo Tāufaʻāhau Mataika Tongatapu. Siosiʻana Kaufusi Felemea Haʻapai Pea Tongatapu. Makalita Kohinoa Tafahi Niuatoputapu. Sela Lātū Fataulua ʻEua Leimātuʻa Vavaʻu. Annette Sandra Hill Maka Fangaloto Kolofoʻou Tongatapu. ʻOkataina Filomena Taione Fili Tongatapu. Senitila Hehenga Tangulu Vai ko Tāpinga Hala Mangaono Vavaʻu. Lesieli Fiefia Taufa ʻUtui ʻOkoa Vavaʻu. ʻAmelia Tauvaka Tafahi Niuatoputapu Haʻateiho Tongatapu. Melelangi Fotukava Tuipulotu Nomuka Haʻateiho Tongatapu. Siokatame Tupou Haʻafeva Houma Tongatapu. Litia Uata ʻOkoa Vavaʻu Fonoi Haʻapai. Sesalina ʻUlunga Pangaimotu Lolopaongo Vavaʻu. Sosaia Matthew ʻUtaʻatu Kanokupolu Tongatapu Chicago, Illinois, USA. ʻIlisapesi Fakatupu Hōifuaʻanga Lorisa Vaikaka Pukutala Haʻapai Popua Tongatapu. The Certificate in Accountancy, 26 graduates. Mele Moʻunga ʻAmanaki, Niue, Maʻufanga Tongatapu. Loata Toki Falemasiva Feʻao, ʻAhau Tongatapu. Vanessa Jennifer Fetuʻu, Tufuvai Fataulua, ʻEua. Keiko Fine, Maʻufanga Tongatapu. Daphne ʻIlaisane Katoʻone Halangahu, Houma Tongatapu. Lillian Christina Carolyn Kaitapuika, Havelu Loto, Haʻakame Tongatapu. Latai Ketuʻu, Maʻufanga Tongatapu, Pangaimotu Vavaʻu. ʻIsileli Talo Lakepa Lātū, Muitoa Haʻano Haʻapai. Lili Mataele Lavinia, Tongoleka Haʻapai Kolofoʻou Tongatapu. Mele Kafoʻatu Maʻukoloa, Moʻungaʻone Haʻapai. Malia ʻAmanaki Lelei Taufaʻao Mafi, Houmakelikao Tongatapu. ʻAna Kaleti Mahimahi Manoa, Moʻungaʻone Haʻapai Nukunuku Tongatapu. Tupousiu Taisa Moala, ʻOloʻua Longomapu Vavaʻu. Sione Fetulimoeata Paongo, Lofanga Haʻapai Kolofoʻou Tongatapu. Laniola Durkin Pasikala, Sopu Tongatapu Leimātuʻa Vavaʻu. Sela Pātolo, Tafahi Niuatoputapu Haʻateiho Tongatapu. Lātū Niua Mapuhoiselu, Talau Mataika Vavaʻu. ʻAnaseini Tupou Kapikava Sika, Haʻutoʻopo Haʻapai Vaololoa Tongatapu. Fakatouvolea Lavulo Soakai, Funganonu Pangai Haʻapai. Nafitelai Paea Helotu Takafua, Muʻa ʻEua Haʻalalo Tongatapu. Mumui Tatola, ʻOlotoane Tofoa Tongatapu. Tokilupe Taufeteau, Haʻasini Pea Tongatapu. Tuʻanakimaile Moihe Kelesi Tautuiaki, ʻAhau, Manuka, Tongatapu. Derek Tavi William Samuel Toʻofohe, Kāmeli, Falaleu, Vavaʻu. Kefi Vakameilalo, Folaha, Haʻa Houma, Tongatapu. Siale ʻOfahepaea Vea, ʻEueiki, Makaunga, Tongatapu. I now present the graduates from the School of Tourism and Hospitality, National Certificate in Front Office Management Level 4, 32 graduates. Meliame Tufilotu ʻEpenisa, Hofoa, Tongatapu, Kolomaile, ʻEua. ʻAna Mosikaka ʻEukaliti, Nukunuku, Vaololoa, Tongatapu. Tulaki Silia Faleofa, Kolonga, Tongatapu. Lusia Pua Merma Faletau, Taunga, Vavaʻu, Moʻungaʻone, Haʻapai. Meleongo Mai Kuolava, Fatafehi, ʻUiha, Haʻapai, Popua, Tongatapu. Veiongo ʻOfa ki Hikutavale Lapote Fifita, Neiafu, Vavaʻu, Fataʻulua, ʻEua. Salome Fīnau, Fangaleonga, Haʻapai, Tuʻatakilangi, Tongatapu. Heilala Fīnau, Talihau, Tefisi, Vavaʻu. ʻAmelia Fisi Tetefa, Latanoa ʻi ʻIolani ʻEseta, Moʻuihelotu Havili, Hafoa, Hofoa, Nukunuku, Tongatapu. Meliame Kakalavale Tafeungamonu, Kotu, Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. Christy Hola ki he Moʻui Junior Hungalu, Ofu, Vavaʻu, Fuaʻamotu, Tongatapu. Letili Mafoa ʻAeata Kafoa, Kolomotuʻa, Tongatapu, Fotua, Haʻapai. Vaikoloa Koula, Faleloa, Haʻapai, ʻOhonua, ʻEua. ʻAna Foliaki Lātū, Faleloa, ʻUiha, Haʻapai. Kalolaine Falekakala Laume, Fotua, Haʻapai, Fuaʻamotu, Tongatapu. Gracefield Lemeki, Fataʻulua, Kolomaile, ʻEua. Matilda Hines Muamoholeva, Tatakamotonga, Kolonga, Tongatapu. Lavinia Fakaenoelangi ʻOkati, Haʻakame, Haʻalalo, Tongatapu. Lorraine Malia ʻIva Paasi, Tuʻanekivale, Vavaʻu, ʻUmisi, Tongatapu. Paea Helotu Savieti Pangai, Haʻalalo, Tongatapu, Kapa, Vavaʻu. ʻAti Mitimiti Pasikala, Kāmeli, Vavaʻu, ʻAhau, Tongatapu. Gwendolyn Laukau he Maʻimoa Ola Peleti, Leimātuʻa, Tefisi, Vavaʻu. Luisa Patiola Glorian Fisitotoa ʻIkaleli, Ngalu Monua Sokoleti, Nukunuku, Tongatapu, ʻOvaka, Vavaʻu. Fongolua Talanoa, Haʻatafu, Tongatapu, Falevai, Vavaʻu. ʻEmeline Taufa, Lotofoa, Haʻapai, Fuaʻamotu, Tongatapu. Mele Lolohea Taulepa, Ofu, Vavaʻu, Matuku, Haʻapai. Sini Hōlani ʻEukaliti Teʻepaʻaua, Talihau, ʻAloʻitalau, Vavaʻu. Faleoata Kasuana Siolea Teulava, Hifo, Vaipoa, Tonga, Niuatoputapu. Lesieli Mafi Nolini Tuamoheloa, Tatakamotonga, Longolongo, Tongatapu. Paea he lotu ʻi Brisbane, Vaʻinga, Haʻafeva, Haʻapai, Talau, Vavaʻu. Siutaisa Vaokakala Lovely Vaka, Nomuka, Haʻapai, Matakikufisu, Tongatapu. Kilistina Meʻafoaki Vite, Tokomololo, Hoi, Tongatapu. National Certificate in Customer Service Level 3, 22 graduates. Siua Laimoana Afu, ʻOʻua, Haʻapai, Fahefa, Tongatapu. Mele Koula ʻAhoafi, Haʻavakatolo, Masilamea, Tongatapu. Fakaʻanaua mei San Mateo ʻAhofonu, Hihifo, Niuatoputapu, Tatakamotonga, Tongatapu. Linda Kurian, Fahefa Tongatapu. Trisha Florence Nightingale Fakava, Lotofoa Haʻapai Haʻasini Tongatapu. Natalie Fakatulolo, Tatakamotonga Tongatapu. Vinci Ophelia Fisilau, Fakakakai Haʻapai Haveloto Tongatapu. ʻAnalupe Paea Helotu Kama, Haveloto Tongatapu. Fane Ibrans Kaufusi, Havelu Lakepa Tongatapu. ʻOfa Nofolata Helotu ʻOnevai Mālohi, Haʻafeva Haʻapai Leimātuʻa Vavaʻu. Sālote Fuʻimāsima Felemea Haʻapai Fuaʻamotu Tongatapu. Tevita Manu Muli, Moʻungaʻone Haʻapai Longolongo Tongatapu. Sweetlyn Nursley Sete, Fotuhaʻa Haʻapai Houma Tongatapu. ʻEpifania Kahaʻulelei ʻOfeina Mehelangi Laukau Taufa, Haʻateiho Tongatapu, Nomuka Haʻapai. ʻAsinate Fīnau Vave Tuʻineau, ʻOʻua Haʻapai Pelehake Tongatapu. Sālote Kolianita Tupou, Havelu Pangai Haʻapai. Tekialupe Francisca Angelina Lata ʻImaui Tupou, Haveloto Pangai Haʻapai. Mele Kaufusi Tupou, Haveloto Pangai Haʻapai. Muimui Helotu Vai, Haʻatoʻu Haʻapai Veitongo Tongatapu. Grace Lātū Komirosa Vaʻinga, Kolofoʻou Longoteme Tongatapu. Hepisipa ʻOfa Vea, Moʻungaʻone Kauvai Haʻapai. ʻOfa Kiolohau V, Holopeka Haʻapai Havelu Tongatapu. The National Certificate in Tour Guiding Level 3, 13 graduates. Kalesita Roparau ʻAkauola, Kanokupolu Puke Tongatapu. Moala ʻAvaiki Fainu, Feletoa Tefisi Vavaʻu. ʻAkanese Jennifer Fatai, Vaini Tongatapu. Emma Naite Fifita Kolovatu, Tofoa Tongatapu, Rewa, Fiji. Esther Joe Ana Lotaki, Lotofoa Haʻapai Fanga Tongatapu. Hola ʻInuʻu ʻEse Mapu ʻAteine Mamata, Lomaiviti Tongatapu, Taoa Vavaʻu. Veisinia Kalava Tapua Masima, Mapelu Moelau Haʻateiho Tongatapu. Brianna Caitlin Shamkol, Mataika Pahu Tongatapu. Eamon Bartol Shah, Lahore, Pakistan, Maʻufanga Tongatapu. Niuʻula Nemai Teʻo, Fatoia Samoa Pili Tongatapu. ʻAmelia Vavatau Hekakala Tongia, Teʻekiu Tongatapu, Pangai Vavaʻu. Patrick Masters Dew, ʻUnga, Hihifo Niuatoputapu, Holonga Vavaʻu. ʻAsipasia Selafina Junior Vaea, Ofu Vavaʻu, Sopu Tongatapu. Now I present the certificate in tour guiding level 2, six graduates. Penisimani ʻAkauola Haʻatafu, Tatakamotonga Tongatapu. Malcolm Foy Faʻavae, Kolofoʻou Maʻufanga Tongatapu. ʻUluaki Lotu Mele Manisiu Hopoi, Pātangata Tongatapu, Haʻafeva Haʻapai. Losana Fīnau Kalekale, Foʻui Houmakelikao Tongatapu. Sophia ʻOfaloto Kivai Lahi ʻIleua, Maʻufanga Kolofoʻou Tongatapu. Taufa ʻIla Malapa, Houmakelikao Popua Tongatapu. Certificate in Customer Service Level 2, three graduates. ʻOfa Kivaiola Kalekale, Foʻui Houmakelikao Tongatapu. Vika Lata Paea ʻi Hauaiʻi Junior Ngahe, Havelu Tokelau Tongatapu. Vika Christian Senf, Halaʻufuli Vavaʻu, Vaini Tongatapu. Certificate in Tourism Level 1, 10 graduates. Sela ʻAsopusio ʻAlofi, Kolomotuʻa Teʻekiu Tongatapu. Dorothy Amanda Falaumoetuʻi, Kolomotuʻa Tongataeapa Tongatapu. ʻIlaisi Taane Kuateti ʻIlolahia Maselamea Mataika Tongatapu. ʻUnalota Kikena ʻOkaleli Kamoto, ʻUmisi ʻAhau Tongatapu. Savana Christina Koloamatangi Fanga ʻOpilolevu Tongatapu. Katalaine Mailau Navutoka Kolonga Tongatapu. Mele Loutoa ʻOfanoa Havelu Tongatapu. Kihiva Pauʻu Pea Tongatapu Tungua Haʻapai. Elizabeth Lyrin Taukeiʻaho Funga Finekata ʻUtui Vavaʻu Tuʻilokomana. And finally, Meng Woling Junior Ulakai, Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Tongatapu. ʻOku kātaki toe patipati leʻo lahi mai. ʻO ne lava kakato ia e konga hono ua ʻo ʻetau foaki fakaʻilonga ʻo e ʻaho fakaʻosi ko eni ʻetau kātoanga. Papitō ki Fale Maama. Ngali kuo fuʻu māʻulalo e ʻaho. Toe taha pē. ʻE faingamālie ko eni, ʻe hū mai leva ha kiʻi fakameʻite, which is an entertainment from the Faculty of Nursing and Health Science Choir. Conductor is Miss Vaimoana Mafi, and the soloist will be performed by Malia Faupula and Sione Paongo. The name of their song is the Battle Hymn of the Republic, written by Julia Ward Howe. Patipati mai ʻa e kau hiva ko eni, ʻa e kau neesi, pea mo e Faculty of Nursing and Health Science. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. His trembling of the vintage where the grapes of wrath are stored. He hath loosed the faithful light of his terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded forth the trumpet that shall never call retreat. He is seizing up the hearts of men before his judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer him. Be jubilant, my feet. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Toe ʻai mai ha toe fuʻu pasipasi leʻo lahi. ʻAve kitautolu he kau neesi ki he laki tuʻo 100. ʻE Moana, ʻoku kiʻi tokoni mai kia Vilai mo ʻetau kau hiva ko eni mei he School of Education. ʻOku kiʻi fakakanokano mai ke ʻi ke sai ʻetau foʻi hiva ko eni ki he ʻunivēsiti ʻanainai ange. ʻEke, ngali kuo tau e langi he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi ai, fakamālō pē ki he ʻOtua. Mātuʻaki Fale Maama. Tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga hilifaki fakaʻilonga he ʻaho ko eni. And I would like to kindly invite the Pro Chancellor to present the awards for the last and final graduates for today's graduation ceremony. From the Faculty of Science and Technology with their awards. Therefore, I now call upon Ponepate Taunisila, the Dean of the Faculty of Science and Technology, to present those who have been conferred their diplomas and certificate. Pro Chancellor, I have the honor to present to you following person upon whom you awarded certificates for the Faculty of Science and Technology. Mafitoki Falemaama and Kulai Moana. Tuku mai ha faingamālie ke ʻoatu ʻa e kau ikuna mei he akoʻanga ki he saienisi mo e tekinikale, toko 142 fakakātoa, pea te u kamata atu pē School of Information and Communication Technology, ko e toko 26. Certificate in Information System, Katinia ʻAisake, mei Popua, Tongatapu. Mele Lopeta ʻAkauʻola, mei Kolovai, Tongatapu mo Niʻiafi, Vavaʻu. Mele Silolo Faʻaui, Pangai pea mo Koulo, Haʻapai. Veiongo Fihaki, Nukunuku mo Nakaʻolo, Tongatapu. Maama Kapu Fīnau, Vaipoa, Niuatoputapu mo Haʻateiho, Tongatapu. ʻAna Paea Funaki, mei Fangapilolevou pea mo ʻAmaile. ʻAiona Maunga Kelesi Hehau, Haʻafeva, Haʻapai mo ʻOʻua, ʻOloʻua, Niʻiafi, Vavaʻu. ʻAna Tupou Hefa, Pangai ʻEua, ʻUtulau, Tongatapu. Siosefa Vea Huni, pea mei Havelu, Tongatapu. ʻIlaisa ʻAne Kaufusi, mei Peleʻaka, Tongatapu mo Kolomaile, ʻEua. Lotomoʻua Kaufusi, Pelehake, Tongatapu mo Kolomaile, ʻEua ai pē. ʻAna Lātūlangi, mei Muitoa, Haʻano mo ʻUiha, Haʻapai. Lātū Fatai Tonga, Lotoʻāniu, mei Pelehake mo Maʻufanga, Tongatapu. Mele Siale Mafi, Vainī mo Matahau, Tongatapu. Sione Hemaloto Mafi, Haʻafeva, Tongaleleka, Haʻapai, Houmakelikao, Tongatapu. Pokooko ʻEliki Soafa Temisi Mapakaitolo, mei ʻAmaile, Kolofoʻou, Tongatapu mo e Fangapilolevou. Lehapi Naima Misinale, Haveluloto pea mo Vainī, Tongatapu. ʻAsaraia Hilinga Taʻai, mei Tokomololo mo Teʻekiu, Tongatapu. Suliasi Sylvester Talalima, pea mei Haʻatuʻa, ʻEua mo Maʻufanga, Tongatapu. Siunipa Talasinga, mei ʻOloʻua, Vavaʻu mo Veitongo, Tongatapu. Julia Ulie Tangilapa, mei Haʻano, Haʻapai mo Holonga, Tongatapu. Sione Tupou, mei Tofoa, Tongatapu mo ʻApia, Haʻamoa. Hoko atu ki he Certificate in Computer Science, ko e toko ua, Sitaleki Selui, Vaipoa, Niuatoputapu mo Fasi-moe-Afi. Ua ko Lifeimi Tukuafu, mei Tuʻanekivale, Vavaʻu pea mo Mailetaha, Tongatapu. Pea fekumi mo e toko ua ʻi he Certificate in Information System pea mo e Computer Science, ko Fakaʻānaua ki Florida Mohetau, mei Fotua, Haʻapai pea mo Nukunuku, Tongatapu. pea mo Moʻunga Mohetau mei Fotua Haʻapai mo Nukunuku Tongatapu ai pē. Hoko atu ki he ʻapiako hono ua, Fokololo-e-Hau Maritime School, toko 116. Ko e Certificate in Master Class 5, toko 15 ko eni, ʻIsileli ʻAhokava Fifita, mei Mapuhoia Tēvolo pea mo Tongatapu. Faʻotia Fehoko, Kolonga mo Folaha Tongatapu. Folauhola ʻIsitolo, mei Folaha Tongatapu. Maata Kiufutuna Tatafu, mei Maʻufanga Tongatapu mo Leimātuʻa Vavaʻu. Molta Siosiua ʻAkiheuho Kavaefiafi, mei Mapuhoia Tēvolo pea mo Tongatapu. Paehelotu ʻIsate Hafoka Maʻukie, mei Houmatete Fā, Fākakai Haʻapai mo Veitongo Tongatapu. Sangata Falemaka, Angahaʻeua, Pangaloto Tongatapu. Seini Fatongia Tau, Hunga Vavaʻu pea mo Fangaloto Tongatapu. Sione ʻAmanoni Cornelius Tukunga, mei Fuaʻamotu Tongatapu. Sione ʻOtohuma Letcher, Angahaʻeua. Sione Patita Pani, mei Tufuvai ʻEua mo Lapaha Tongatapu. Sione Tōmasi Tuʻivai, ʻUiha Haʻapai mo ʻOhonua ʻEua. Siosaia Katieli Mafi Junior, mei Tongaleleka Haʻapai, Nāvea Pangai Haʻapai. Velonika Folauhefa, mei Folaha Tongatapu. Viliami Taliaʻuli, mei Fātumu Tongatapu. Ko e kau Certificate in Engineering Class 5, toko hiva ko eni, Fatai Feao, Sapaʻata ʻEua mo Manuka Tongatapu. Fīnau Toloke Kepu Sione Kafoa, mei Nukunuku Tongatapu. Sioi Lapaoʻo, Loto Haʻapai Tongatapu. ʻEtuate Lātū, Houma ʻEua, ʻUmisi Tongatapu. Sione Lēmeki, Fataʻulua Niuafoʻou mo ʻOhonua ʻEua. Talaiaʻili Fakaʻosihelotu Sifa, pea mei Houma mo Mapuhoia Tēvolo Tongatapu. Siaosi Tōpui, Sopo Taufa ʻAhau mei Tongatapu. Tēvita Tongotea, Tongaleleka Haʻapai mo Veitongo Tongatapu. Hoko atu kia kinautolu naʻa nau ikunaʻi ʻa e Able Seafarer, Certificate in Able Seafarer ki he teki, pe ko e fungavaka, toko 15. Tēvita Puletau ʻAnau, Faleloa Haʻapai, ʻOhonua ʻEua. Tominiko Pasikala ʻAtuʻaki, pea mei Holonga Vavaʻu mo Lapaha Tongatapu. Samiuela ʻAtaʻata Fifita, Halaleva Tongatapu mo Talau Vavaʻu. Hoko atu ko Uala Fala Huahulu, Niutoua mo Folaha Tongatapu. ʻIki Kailea, Pea Tongatapu. ʻUnaloto ki Salt Lake Kakau, Makahili Taha pe ko Fotuhaʻa mo Tongaleleka Haʻapai. Valati Mā Langoia, pea mei ʻUtulau Tongatapu pea mo Lusia. Fungavalu Leone, mei Fātumu Tongatapu. ʻAlomoli, mei Tanea mo Halaufuli Vavaʻu. Leipo. Mosese Falala ʻOtohouma, Niutoua Tongatapu mo Falehau, Niuatoputapu. Alfred Taufa, Veitongo Tongatapu. Siosaia Moniti Tufui, mei Talasiu mo Fuaʻamotu Tongatapu. Taniela Tufui, Talasiu mo Lapaha Tongatapu. ʻAfei Feofaʻaki Tuʻivai, pea mei Faleloa Haʻapai mo ʻOhonua ʻEua. Tēvita Kioa Vaisima mei Haʻafeva, pea mo Fotuhaʻa Haʻapai. Hoko atu ki he kau Certificate in Able Seafarers ki he engine, pe ko e kau Engineer, toko 11, Lovely ʻAkosita Lapaoʻo Houa, mei loto Haʻapai Tongatapu. Sohisi N. Kaihau, Pelemea Haʻapai mo Houmakelikao Tongatapu. Sinisa Maamaloa, Hunga Vavaʻu mo Vainī Tongatapu. Filimone Mapuhola, Fuaʻamotu Tongatapu. Fifita Seimata Sikafoʻou Mafi mei Fatumu Tongatapu. Sitaniselao Mafi, Fatumu Tongatapu. Brian Pepa, Fuaʻamotu Tongatapu mo Hohonua ʻEua. Lavaka mo Fotofili Tuʻifua, Lapaha mo Fangaloto Tongatapu. ʻIsileli Toafa Tuʻivai, ʻOhonua ʻEua pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. Folauhola Tonga, Faleloa pea mo Holopeka Haʻapai. Semi Fifita Vailea, Taʻanga pea mo ʻOhonua ʻEua. Mikaele Sakalia, mei ʻEua pea mo Maʻafanga. Kau hoko atu ki he Certificate in Master Engineer, kalasi ono, toko 13. Sione Hausia ʻImoana ʻAhomeʻe, mei Haʻafeva Haʻapai. Sione Moala ʻAisake, Maʻufanga pea mo Popua Tongatapu. Tuiʻāsoa Joseph Fellow, ka ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Siotame Fonua, mei ʻAtatā Tongatapu. Tevita Tuipulotu Fonua, mei ʻAtatā Tongatapu pē mo ia. Koliniasi Fuko, Maʻufanga Tongatapu. Penisoakai Kuki, ʻAtatā Tongatapu. Molta Lātū, mei ʻOʻua Haʻapai. Manoa Loketi, Nomuka Haʻapai. Tualau Maʻafu. Tualau Maʻafu mei ʻAtatā Tongatapu. Takekina Pōhiva, pea mei ʻEuaiki Tongatapu. Sesili Tuʻamelie Tahelani, ʻikai ke ne ʻi heni, mo Lotima Tunitau, pea mei Tungua Haʻapai. Kau hoko atu ki he ngaahi certificate ai pē Master Class 6, ka ko e Full Master Class 6 in Engineering. Ko Mira Isat Luke Fifita, mei Kāmeli Vavaʻu. Nautolu kātoa ko eni ko e kau polisi, pea mo e kau ʻomi Vavaʻu. Tahamano Fīnau, Vainī Tongatapu. Siaosi Niumeitolu Fīnau, mei Fasi-mo-e-Afi ʻAtungi. ʻIka Kailea, pea mei Pea Tongatapu. ʻUnaloto Kisol ʻEiki Kakau, Makahilitaha, pea mo Tongaleleka Haʻapai. Viliami Kailomani, mei Haveloto Tongatapu. Mesuealina Finehika Kaitapu, mei Māfanga Tongatapu. Selemaia Haʻoneʻone Kisina, mei Fasi-mo-e-Afi Tongatapu. Pisitotoa Kaufusi, Kolofoʻou Tongatapu. Penisimani Līvai, mei Hihifo Haʻapai. Siosaia Taungākava Malolo, mei Kapetā Tongatapu. Tōmasi Piukana Moala, mei Neiafu Vavaʻu. Taniela Mahe, mei Houmalei Vavaʻu. Soane Petelō, Maʻufanga Tongatapu. Heamasi Heatea, mei Tongaleleka Haʻapai. Mōsese Talakai, Haʻateiho Siʻi Haʻapai. Sione Takataka Tonga, mei Haʻateiho Tongatapu. Sēmisi Tupou, Houma Tongatapu. Sēmisi Paea ʻIvahanoa, Veilofia mei ʻAhau, Tongatapu. Kau Full Master and Engineer Class 6 mei Vavaʻu, toko 24 eni. Semisi Fifita mei Koloa, Vavaʻu. Viliami Foliaki, ʻUtulei, Vavaʻu. Semisi Fonua, Neiafu, Vavaʻu. Puluhea Fonohema pea mei Holonga, Vavaʻu. Lofakaitamaki Fononga pea mei Falevai, Vavaʻu. Viliami Vakakala Halalilo, Makave, Vavaʻu. Selemani Punaika pea mei Makave, Vavaʻu ai. Tevita Koli mei ʻUtungake. Sione Kolomaila pea mei Nuapapi, Vavaʻu. Penisimani Lātū, Hunga, Vavaʻu. Viliami Lātū, ʻUtulei, Vavaʻu. Nūnia Lolohea mei Taunga, Vavaʻu. Kelepi Angitau Helotu, Hunga, Vavaʻu. ʻEliki Malimali pea mei Talihau, Vavaʻu. Moteini ʻUiki Tāniti Moimoi mei Talihau, Vavaʻu. Tali Moʻungaelangi, ʻOvaka, Vavaʻu. Sāmiu Seau, Sāmiu Seau pea mei ʻUtungake, Vavaʻu. Steven Kamaloni Sila. Steven Kamaloni Sila pea mei Taunga, Vavaʻu. Viliami Taufa, Falevai, Vavaʻu. Vilitonga Tafi mei Koloa, Vavaʻu. ʻEtita Taufa mei Nuapapi. Tomasi Taunu Tūlahe mei ʻOfu, Vavaʻu. Tanginoa Tuiono mei ʻOvaka, Vavaʻu, pea mo ʻOliva Tuisi Vaea pea mei ʻOfu, Vavaʻu. Kau hoko atu leva ki he fakaʻosi, ko e toko 10 naʻa nau lava e Certificate in General Purpose Rating, nautolu eni: Siosefa ʻAonga Kilikamonū ʻAfa mei Tafahi, Niuatoputapu. Masiu Henuia Halelei, Longolongo, Tongatapu. Tevita Fataiʻeli mei Longolongo, Tongatapu. ʻAloisio Falemaka, Lapaha, Tongatapu. Sunia Fifita mei Matamaka, Vavaʻu. Tuʻiakavalu Fononga pea mei Lapaha, Tongatapu. Kiliati Limoni pea mei Falehau, Niuatoputapu. John Haniteli ʻOneʻone mei Fuaʻamotu, Tongatapu. Paula Vaka pea mei Āngaha, ʻEua. Pea mo Semisi Veilofia mei ʻAhau mo Fātumu, Tongatapu. Fakamālō atu ʻemau faingamālie. Mālō atu ki he Fakalangilangi. Kātaki ʻo toe pasipasi leʻo lahi mai ʻa e kau maʻu fakaʻilonga ko ia. Ko e konga fakaʻosi ia, ʻo kakato ia ʻa hono foaki e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he ʻaho hono tolu ko eni ʻo ʻetau kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua. ʻE Mafi Tohi Falemaama, kae ʻumaʻā Kulaimoana. Te u fakahoko atu pē ha kiʻi fakameʻite. Ko e ʻaitemi eni hono ua mo fakaʻosi ia pea mei he Tonga Police. It's a combined item by the Tonga Police Brass Band and their electric band. The number is Merry Christmas, Everyone. Mou pasipasi mai ʻa e kau polisi Tonga. temi ko e hiva ko e Merry Christmas, Everyone. Mālō atu ki he kau ifi ʻa e Polisi Tonga, kau mai kau tā meʻa ʻi he fasi mālie ko ia. ʻI he mōmeniti ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki faifekau, Reverend Willie Fangupo-Vaka, ko e faifekau eni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Halafoʻou, pea ko e faifekau eni ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua. Ke ne fai ange ha lotu tāpuaki kiate kinautolu kau ikuna ʻaho ko eni. Graduates, could you please stand? Lava hake ki ʻolunga. Call upon Reverend Willie Fangupo-Vaka, the Reverend in charge of the Free Wesleyan Church of Halafoʻou and TNU chaplain, to give the blessings of the graduates. Mālō. Teʻeki ai ke u fai ha lotu, taha e lea ʻa e palōfita ko Hōsea, vahe 4, veesi 6, ʻe pehē ai, ʻoku ʻauha hoku kakai, ko e masiva poto. Kau graduate, ʻaho ko eni, talamonū atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ke tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. ke mou kau he langa hotau fonua, hotau puleʻanga. Tokolahi e kau poto ia mo e kau maʻu mataʻitohi hotau fonua ni. Ka ʻoku fiemaʻu ha kakai ʻapasia ʻOtua. Ko e kakai ʻoku ʻapasia ʻOtua, kakai ia ʻoku langa fāmili, langa puleʻanga, langa fonua. Fakatauange, fakaivia kimoutolu he kelesi ʻa e ʻOtua, he langa fonua mou kau ki ai he ʻaho ko eni. Ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ne ʻatu ʻene melino. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻi he hoʻatā ko eni. Ko eni ʻa e siʻi kau tangata, kau mahā, e kau fefine, kuo nau ikuna ʻa e fakapuepue he ʻaho ko eni. Naʻa nau tō kakava, ngaahi vaʻi hala naʻe tokatāmaki, ʻā poʻuli, e ngaahi assignment, e ngaahi ngāue fakaako. Pea ko e ʻaho ni, mau lea fakataha pē. ʻA eni, taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki mo kimautolu, ʻe ʻikai ʻo kimautolu ʻa e ikuna e ʻaho ko eni. Ko kinautolu ʻe ʻOtua, ka ʻoku mau loto hapai atu kinautolu ki he ʻAfiona. ʻE fai mai mei langi na honau tāpuekina. Vaʻi hala foʻou, ʻamanaki ke nau foua. Ngaahi ngāue, ngaahi fatongia, falala kiate kinautolu ʻa e fonua pea mo e puleʻanga. Pea naʻa mo e ngaahi siasi, pea naʻa mo e ngaahi fāmili. Mau lotu ʻe ʻOtua, fai ange, fai mai mei langi na honau fakatapui ʻaki ʻa e lolo toputapu ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e hā e meʻa ʻoku fakatapui he ʻAfiona, ʻoku hoko e kakai pea mo e fonua ko ia ko e fonua ʻoku tapu. He ʻoku ke nima mo ke meʻangāue ʻaki kinautolu. Ko fē ha ngāue te nau fai, ha feituʻu te nau fononga ki ai, ha meʻa ʻe ala ki ai honau nima, ʻe hoko e ngaahi meʻa ko ia ʻo monūʻia, koeʻuhi ʻoku kau ai ʻa e ʻAfiona. Fakatapui mai kinautolu ʻe ʻOtua, ko honau kahaʻu pea mo e fononga ʻoku nau fai ʻe ʻOtua. Dear Lord, we thank you for what you have done for Tonga for centuries. We too thankful for the generosity of the People Republic of China for this great work of this sport complex, as we have seen and witnessed today. The ambassador of the People Republic of China, His Excellency Liu Weimin, is here today with the guest of honor, Honorable Huʻakavameiliku, to mark the completion of this phase two of this great project. We commit it to yourself. We do pray that you bless this great and wonderful work for the benefit of the future of our country and to bring honor and glory to your holy name. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hapai hake ngaahi lotu pea mo e tautapa ʻoku mau fai ʻe ʻOtua. Fakatapui ʻa kinautolu kotoa pē kuo ikuna e ʻaho ko eni. Fakatapui fakataha ia pea mo e ngāue mau sio mata kuo ikuna e ʻaho ko eni. E meʻaʻofa e puleʻanga muli ko eni ʻOtua. Mau lotu ʻe ʻOtua, tuku muʻa ʻOtua ke fai kātoa homau fakatapui ʻa e kātoanga mautolu kotoa pē he ʻaho ko eni. Tuku ke kei langilangiʻia ai pē haʻo ʻAfio. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu mo taau ke aʻusia heʻemau lotu mo ʻemau hū, fakakakato lotu pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu, kole kotoa e ngaahi mālohi ni he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, Faifekau. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻetau kau graduates, hono tāpuekina ko eni. Graduates, please be seated. I now invite Miss Fanguo Vavaʻu Kauvaka, a certificate graduate from the Faculty of Nursing and Health Science, to deliver the address on behalf of the TNU graduates. Fanguʻovavaʻu Kauaka. Ha taha ke fakamālōʻia, pe ko e ʻOtua mo e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEtau anuanu ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe mei he Laumālie. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, pea tau hakeakiʻi hono huafa fakataha. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e hau toka, ko e aoniu, pea ko e fakaleveleva he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu ki he hau ʻo e fonua, ko e Chancellor ki he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, Kingi Tupou Ono, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ako, mo e ama takiloa ʻo e faʻunga ako māʻolunga ange maʻa Tonga, ka ko e Pro Chancellor mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ko e ʻEiki Fakaafe Fakalangilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga fakaʻosi ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Tapu ki he kau fakaafe mo e kau fakafofonga fakatipilōmētika kotoa pē kuo tau kau fakataha ʻi he feohiʻanga mamalu ni. Tapu atu ki he Vice Chancellor, Doctor Tangikina Steen, mo e kau ngāue kotoa pē maʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu atu foki ki he siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kaungāmeʻa, sola mo ha vūlangi, kae ʻumaʻā ʻa e kau ikuna ʻo e maʻalali ʻo e ʻaho ni, pea mei he ngaahi vaʻa kotoa ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Tapu atu Mafi Tō ki Falemaama, pea mo e toputapu ʻo Hopangai. Ko e fakatapu ē kuo aofaki, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā moʻoku ke u fū hoku koloa kuo ʻomi ke u fakafofonga atu ʻa e kau ikuna kotoa pē ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Ko e tumuʻaki ʻo e fakahohaʻa ni, ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. He ʻuli hao, he ʻuli ola, he ʻuli malu, kuo taimālie ai ʻa e feohiʻanga ni he ʻaho ni. Fakafetaʻi heʻene kau mai, pea kei ʻoʻona ai pē ʻa e langilangi kotoa pē. Fakamālō heni ki he Dean ʻo e School of Nursing and Health Science ʻi hono fakakoloaʻaki ʻa e finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ni ʻa e fatongia ni. Tokolahi pē ʻa e kakai lelei ʻi heʻenau fakahoko ʻa e fatongia ni, ka ʻi heʻeku lave ai, ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki. Ke u fakamāʻopoʻopo fēfē ʻa e ikuna ʻo e ʻaho ni, ʻisa, ko e lea pē ko e fakafetaʻi. He fai meʻaola ʻa e ʻAlamaite ʻi he tū maama kuo fai ʻi he ʻOtu Felenite. Ko ha fakaʻilonga ako kuo maʻalali feʻunga mo e pue. ʻOku ou tui ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē, siʻoku kaungā ako he loto fale ni, naʻe ʻikai ko ha fononga ena ʻe faingofua. Ne mohu pole, pea toutou e hala fononga. Ne fai ʻi he ongosia mo e fiekaia, he tō kakava mo e ʻūkuma, ʻi he feilaulau mo e tukulolo, ʻi he pelu tui mo e falala kakato. ʻIsa, ka ko hono ngaahi fili ne makehe hono pole. Mei he ngafa fakafāmili, ki he fatongia ki he siasi, ki he ui ʻo e ngāue taimi kakato, mo e fusimoʻomo fakaʻaho. Ki he kumi faingamālie ki loki ako, ke fakakakato e ngaahi assessment. Kae fungani e taulōfuʻu e ngafa māʻolunga ange, ko ʻete hoko ko e faʻē. Pea hangē ka ʻikai lau ai e taumuʻa, kae fakafetaʻi, ne poho muʻa pē ʻa Sihova, pea ngali lā mākona ai e folau, ʻo hangē ha folau kuo lā teau. Pea ko hono lea pē, ko e fakafetaʻi. Pea moʻoni e talanoa ʻe 126 e ngaahi Saame. Ko kinautolu, naʻe faitangi pē ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia, ko e ʻaho ni ia. ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi, kuo moʻoni e talanoa naʻe fai ʻe Lute ʻi he tōkanga ngoue ʻa Poasi. Ko e ʻaho ni, kuo mau tuʻu pē ʻo vakai, ke pehē fau homau ʻofaʻi, pea mo e fuʻu koloa kuo mau taʻimālie ai. ʻOku mau fakamālō atu kau faiako, kau faiako kotoa pē ʻa e akoʻanga ʻo e ngaahi vaʻa ako, mau fakamālō atu. ʻI he tō kakava, mo e ʻosikiavelenga homou fai fatongia, pea mau utu ai ha ngaahi fua lelei he ʻaho ni. Naʻe lahi ange homou taimi mo kimautolu ʻi ʻapiako, kae siliʻaki homou ngaahi fili, homou ngaahi fāmili, ʻo aʻu ki he ngaahi houa tuʻa taimi. ʻOku hounga kiate kimautolu, he ko hono ola eni homou fua kolosi, ʻoku hāsino ʻi he ʻaho ni. Siʻi ngaahi mātuʻa, ʻe lau ʻe hai homau monūʻia, ka ne taʻeʻoua homou ngaahi lotu mo e hūfia. Tulituli ke totongi ʻemau ako mo fua e fatongia e ngaahi akoʻanga. He taumaiā ko siʻomou ala nima ʻoku fai, ko e fai meʻa kakato ʻo ha kau tuʻumālie, pe ko ha milionea. Ka ko siʻi touʻanga pē mei tuʻa puipui, mo e fua kavenga e masiva ʻangoʻango. Te mau totongi fēfē ʻa e fuʻu hulu homou touʻanga? ʻOku mau fakaʻamu pē ʻe hoko e kiʻi ikuna ʻo e ʻaho ni ko ha meʻa ia ke holoholoʻi ai homou ongosia pea mo e loʻimata. Ke hoko ia ko ha meʻa ke mou meʻe ai mo ha noʻo ʻo ha fiefia lahi. ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi, ko e fuofua taimi eni ki he polokalama ʻoku ou fakakaungātāmaki ai, ʻa e certificate level ki he tafaʻaki vaʻa ngāue ki tuʻa ʻo e Potungāue Moʻui, ki he moʻui lelei ʻo e ʻātakai, feliuliuaki ʻo e ʻea mo e ngaahi fakatamaki fakaenatula. ʻIo, ko ha lalanga ha hala fononga ʻo kamata mei he moʻui ʻoku fofoaʻi mei he ako. Pea ko ia eni kuo mau taimālie ai mo ha tuʻamelie ke fakamohu ʻaki ʻa Tonga ʻa e kihiʻi māmani. Therefore, I wish to say a big mālō ʻaupito to our very own professor, Professor Paul Jacobs, who has dedicated his time and effort to conduct this program free of charge. We are truly grateful for your kindness and inspiration. Thank you for your humility and burning desire to see us young environmental health officers turn the world upside down in the cause of Christ in whatever field we are allocated to. ʻOku ʻi ai ʻa e paloveape ʻa e kau ʻAfilika ʻoku pehē, "It takes a whole village to raise a child." ʻOku lalanga ha moʻui ʻa ha kiʻi tamasiʻi mei he ngāue fakataha mo fepoupouaki ʻa ha falukunga kakai he sōsaieti mo e ʻātakai, ke nau langa hake, ke kinokinoifie, pea ke hoko ko e tangata kakato ʻi he sino, ʻatamai, mo e laumālie. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau ʻi he tuku tāpuaki maʻa homau kahaʻu, ka ko e kahaʻu ʻo Tonga. Ngaahi mātuʻa, ngaahi fāmili, siʻetau fanga kui, ngaahi kaungāmeʻa, pea mo ha taha pē ʻoku tau ʻi heni fakataha mo e taumuʻa ke pue ʻi he malali ʻo e ikuna kuo fai. ʻOku mau fakamālō atu ʻi hoʻomou poupou mo e tokoni kotoa kotoa pē ʻo lava ai ʻa e feingaʻanga fakaako naʻe fai. Fānau ako, mālō e fakautu mauku. Kuo ikuna e taʻu fakaako ko eni. Ka ko e fakalotolahi kuo fai maʻa kitautolu, ʻoku ʻikai ko e ngata eni. Pea ʻoua naʻa tau pōlepole ʻi he ikuna kuo tau fai. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu meia 2 Tīmote vahe 1 veesi 6. Ko ia ʻoku ou fakamanatu ai kiate koe, ke ke hunuaki hoʻo mafai mei he ʻOtua. Siʻoku kaungā ikuna, neongo ai pē pe ko e hā e lahi ʻo e ako mo e ʻilo kuo tau tānaki, kuo pau pē ke tau hunuaki hotau mafai mei he ʻOtua, he ko ia pē hotau mālohinga. Ko e hā pē ha kihiʻi maama kuo fakateunga ʻaki koe ʻe he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, tuku ke hoko ia ko ha meʻa ke ke ngāue ʻaonga ʻaki, ke fakalāngilangiʻi ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamonū atu, ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻoatu ha monū mo ha ongū ki he fatongia kuo taulua ʻi ho uma. Pea ke ke maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Pea ki he kau ngāue ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e kole fakamolemole mei he fānau ako. Kapau naʻa mou ʻamanaki mai ki he kalepi huofaki pea ʻikai aʻusia, ko homau vaivai fakaetangata pē. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Mālō kia Pango Vavaʻu Kauvaka. Lea māfana ko ia fakafofonga mai ʻa e kau ikuna ʻo e ʻaho ni. Kulaimoana kae ʻumaʻā Mafutou ki Falemaama. Ko ʻetau fakaameite fakaʻosi eni. Fakahoko atu ia e kau hiva ko eni, kau hiva mālie ko eni ʻa e kau neesi. Ko ʻenau hiva fakaʻosi ia ki he ʻaho ni. Ko e ʻiloʻi fakaʻosi ʻaki ia e ikuna. ʻAho hono tolu mālō eni ʻetau kātoanga. Hingoa hiva, ko e ikuna, faihiva, ko Miss Vaimoana Havea. Maau pē, fakahoko mai. Taki mai, kau hiva mai ko ia, ka mālō atu ki he fai hiva, mai Moana Mafi, kau mai kau hiva, mei he Faculty of Nursing and Health Science. At this moment in time, may I humbly invite the Pro Chancellor and Chair of the TNU Council, Huʻakavameiliku, the guest of honor in this first day of the TNU graduation, to give the valediction and to be followed by the vote of thanks, which is to be delivered by the guest of honor as well. ʻO pasipasi mai ʻa e fakafakalāngilangi he ʻaho. Mo ʻetau talamonū, pea mo e lea fakamālō. Mālō. Kole pē ke u hūfanga Mafi he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki, kae fakahoko atu muʻa e kiʻi fatongia ni. Kole atu heni ki he fānau kotoa pē naʻe maʻu haʻanau fakaʻilonga he ʻaho ni ke mou kātaki ʻo tuʻu hake ʻo luma. Ko e konga eni ko ē ʻa e, ʻikai ke ngata pē ko e fakamālō ka ko e farewell ʻa e ʻunivēsiti ʻi he lava ko eni hoʻomou ngaahi ako fakaʻilongaʻi he ʻaho ni. As you graduate today from the Tonga National University in the pursuit of knowledge and guided by the enduring motto of our university, truth, justice, and freedom. May it guide your path, define your purpose, and empower you to create lasting change for Tonga and the world, now and forever. ʻI hoʻo aʻusia ʻa e manga maile ʻo e ako he ʻaho ni mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ʻi hoʻo fekumi ki he poto, pea tataki koe he moto ʻo e ʻunivēsiti, totonu, moʻoni, mo e tauʻatāina. Fakatauange te ne tataki koe ho hala fononga, fakamahino hoʻo taumuʻa, pea fakaivia koe ke fai ha ngāue ʻoku ʻaonga mo tokoniʻi ʻa Tonga, kae ʻumaʻā māmani foki, ʻi he lolotonga pea mo e kahaʻu. Mālō. ʻOku tau tuʻu. Ka tuku pē muʻa ke fai atu ha kiʻi lea fakamālō, fakafofongaʻi atu e ʻunivēsiti ʻi hoto fatongia ko e sea he kōsilio. Today is the culmination of a three-day event to celebrate the first graduation ceremony for the Tonga National University. I would like to humbly acknowledge His Majesty the King, as well as the Lord Speaker, for officiating in the first two days' graduation. I also wish to sincerely thank the Interim Vice Chancellor, the faculty and staff, and all graduating students for their contribution, which has made this an amazing and memorable event. As I reflected on this momentous event, some thoughts came to mind, and I wish to share this with you. Once a farmer sowed seeds in a field. Some seeds fell on rocky ground, others among thorns, and some on fertile soil. Only the seeds in the fertile soil grew and flourished. The moral? Success is about being ready and creating the conditions where hard work and opportunity can thrive. Education is that fertile soil in your life. It nurtures you, it prepares yourself to be a better person for your family, kāinga, church, community, and for your holistic self as well. Education is like this soil. It can open doors you have never imagined. As Nelson Mandela once said, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." With it, you can do more than just enrich your own life. You can become the fertile soil that nurtures and growth of others. Just as rich soil cultivates strong, healthy crops, you have the power to uplift your community, solve problems, and plant seeds of change that will grow for generations. By contributing meaningfully to Tonga, you are laying the foundation for a flourishing future where each effort you make strengthens the root of your people and the land. Like a well-tended garden, your action can create a harvest of hope, opportunity, and resilience. To the graduates and students, remember your journey is just beginning. The world will test your patience and resilience, but your education is your foundation. Stay curious, stay humble, and never stop learning. As Albert Einstein once said, "Education is not the learning of facts, but the training of the mind to think. Think deeply, act wisely, and never fear challenges. They are simply opportunities in disguise." Ko e talu ʻetau kamata mai mei he 2019, 2020, hono aleaʻi mo e faʻu e lao ki hono fokotuʻu ʻa e ʻunivēsiti ni. ʻI he kamataʻanga ʻo e taʻu kuo ʻosi, 2023, naʻe hūfia ʻetau ʻunivēsiti pea fakafetaʻi. Naʻe meʻa ange ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻo fakalangilangiʻi ʻa e kamata ʻo ʻetau ʻunivēsiti ni. Pea ko e ʻaho ni, ko e kakato eni ʻetau ʻuluaki kātoanga foaki fakaʻilonga. Pea fakafetaʻi, ʻe fakalangilangiʻi ʻe Tupou ʻa e kamata, fuofua kamata ʻa e kātoanga foaki fakaʻilonga ʻa e ʻunivēsiti. Ko e fakaʻamu ia, ko e faʻu ko eni mo e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngāue ko eni, ke ʻoua ʻauha e kakai ʻo Tupou. ʻI he ʻaho ni, kuo mahino, kuo fuʻu tangata ʻa ʻetau ʻunivēsiti. Ka ko eni kuo tau fakaʻilongaʻi ʻa ʻene ola lelei. ʻI he ʻaho ni ʻoku laveʻi ia he motuʻa ni, ʻoku ʻi he hala fononga lelei mo pau ʻa ʻetau ʻunivēsiti. Ko e ʻaho eni hono tolu naʻa tau foaki fakaʻilonga ki he toko 1200 tupu. Ko e fakaʻamu ia ʻe tokoni eni ki he hako tupu e fonua mo honau ngaahi fāmili, ke maʻu ai haʻanau moʻuiʻanga. Pea ʻoku mahino ʻoku lava fai e ako fakaʻekatēmika pea mo e ako fakatekinikale. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e fakatou atu he ongo malaʻe ni. Kuo kamata e faʻufaʻu ke fakalele ʻetau ʻapiako faitoʻo, medical school, pea mo e ʻapiako lao, pe ko e law school. Pea ko eni e langa ʻa e misiume foʻou ke hoko ko e konga ʻo e senitā ki he lea fakatonga, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulungaanga fakatonga. This is an exciting time ahead for our university and for our beloved Tonga. It has been an honor and a privilege to be part of this journey. But then it's time to let others and experts to take it to new heights, explore new initiative, new partnership with institutions such as USP and CUP, and of course, develop the new TNU campus, as I do believe we will need more space as TNU grows. Ko ʻetau ʻofa eni ki hotau kāinga, mo ʻetau ʻofa ki Tonga. Therefore, I have resigned from being the Pro Chancellor and the Chair of the Council effective immediately. Fakamālō atu, tokaʻi ʻa e motuʻa ni. Ko ʻeku mālōlō ko eni mei he Sea ʻo e Kosilio, mo e loto houngaʻia moʻoni. Tautefito kia Tangikina, Lusi, Manu, Sela, Sofilisi, Mele, Tilema, Raylene, and so many staff who took the challenge when called to serve, leaving the safety of the Ministry of Education and the Ministry of Health to start TNU in a hope of a better tomorrow for our beloved Tonga. May God bless Tonga National University. May God bless Tonga. ʻOfa lahi atu. Fakafetaʻi atu. Fakalangilangi he fakakoloa mālie ʻo e ʻaho. Kole atu ki he mataka, mou toe kiʻi pasipasi leʻo lahi mai. Koloa ko eni kuo tō. ʻOsi ʻaki ʻetau fuofua kātoanga tānaki tuʻunga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻi he 2024. Mālō e maʻu koloa. Koloa ia moʻoni. Kau ngāue, kau mai fānau ako ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua. Kole ke teuteu mai ʻa e hiva ko eni ʻa e ʻUnivēsiti. Ka hoko mai ko e hiva ko eni ko e talanoa ia ki he ʻuhinga, founga mo e tūkunga ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ka hoko mai ia e faihiva ʻo Vila ʻIlolahia, pea mo e fānau ako ʻa e TNU, ko e hingoa hiva ko e Tonga Fonua Monūʻia. Naʻa nau hiva pē hiva tatau he ʻaho ʻuluaki, ʻaneafi. Tau pehē pē ko ʻenau kiʻi kamata fakamaʻumaʻu pē he ʻaho ʻuluaki. ʻAneafi, ko e ʻaho ni, ko ʻetau tālahi eni. Mālō faihiva. Fakamālō atu ki he faihiva, Vilai, kae kau ako hono kotoa, fakahoko hiva mālie ʻa e university. Closing hymn will be read by Father Epeli Manisela, a certificate graduate from the Faculty of Education, Arts and Humanities, and to be followed by the benediction by Reverend Vili Fangupovaka, and then the national anthem. Mālō. Ko e folofola himi ʻe aofonga tukuaki ʻa e kātoanga foaki mataʻitohi, Tonga National University, 2024. Himi 630 ʻo e himi, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻA hake kāinga mo fakafetaʻi, tau fakamālō he mana ne fai. ʻI Pētelihema he kuonga muʻa, ʻa e hoko tangata ʻa hotau ʻOtua, fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē pē tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia māmani. Veesi hono ua. Ne hoko ʻa e taimi mo tā hono houa, ke fotu ki maama ʻa e ʻEiki Tupuʻa. Hāʻele mai ia mo e kau ʻāngelo, pea fonu ʻa langi he fakamālō. Veesi fakaʻosi. Tau mo kitaua ke fakafetaʻi he ʻaho ʻaloʻi kuo ta ʻi ai. Ko e meʻa tēpū ē ke ta tukupā ke mateakiʻi ʻa e hau tāpuhā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē pē te tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. ʻOtua Māfimafi, kuo mau ikuna e ʻaho, pea mo e kātoanga e taʻu ko eni. Ka ko e ʻuluaki tānaki tuʻunga ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Muʻa ʻOtua, meʻa atu ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ʻAmipasitoa Siaina, ʻoku houʻeiki, ʻoku siʻi kau tauhi fānau. Meʻa atu mo e kau ikuna e ʻaho ko eni. Tuku ke kei lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona he mau meʻa kotoa pē. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo ʻofa ʻiate kimautolu he ʻaho ko eni, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakalāngilangi. Hangē ko e meʻa ʻa e feituʻu na. Ko e tangata ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ʻE takimuʻa ʻa e feituʻu na. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Huluhulu ʻa e hala fononga ʻa e feituʻu na. Telia e puleʻanga pea mo e fonua. ʻOku ʻofa lahi atu e feituʻu na. Kole ki he matanga. ʻOku fai ha fakaʻapaʻapa ʻe ua. Mai ʻEiki Palēmia Tonga, ka ko e fakalāngilangi ʻetau kātoanga he ʻaho ko eni. Hip, hip! ʻAi mai ke leʻo lahi ange. Hip, hip! Fai ha fakaʻapaʻapa ʻe taha ki he kau fakaafe hono kotoa kae ʻumaʻā e mātuʻa tauhi fānau. Hip, hip! Fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he kau ikuna e ʻaho ko eni. Hip, hip! Mālō atu. ʻE kakato ia. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga. ʻAho ni ko e tānaki tuʻunga fakaʻosi. Pe ko e fika tolu eni ʻi he fuofua tānaki tuʻunga ko e ʻUnivēsiti Fakafonua ko ia ʻa Tonga. Fakahoko atu ia mei he Indoor Stadium ʻa e Tonga High School. Ko e fale mamata sipoti ko ia ʻa e Māʻolunga Tonga naʻe kakato foki ʻanenai pea hono foaki ko ia ʻo e kī mei he ʻAmipasitoa ko ia ʻa Siaina, Liu Weimin, ki he Palēmia. Ka kehe ko ʻene kakato mei heni, fakatauange naʻe aʻu lelei atu ʻa e fatongia ko ia Maʻu moʻotaulu ʻi he 87.5, pea pehē foki ki he live stream ko ia Broadcom FM Broadcasting. Kau fai fatongia ko ia mei he Broadcom he ʻaho ni, ko Filia Paea, Tupou Paea, Pita Takafua, Mesake Fakamokioa, ʻAlipate Kisina, ko au Siaosi Vaka. Mou meʻa ā.